Yie mbuo Cross Point Mienh Baptist jiu-baang a'hneiv nyei zipv mienh muoz daaih buoqc zaangc Tin-Hungh. Mbuo jiez gorn mbenc mbuo nyei sin, mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei lingh wuonh daaih fu-sux Tin-Hungh caux muangx ninh nyei kuv fienx. Tov Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux yaac dorh zunh nyei mienh gorngv nyei waac caux muangx nyei mienh haih zipv dongh Tin-Hungh oix ninh mbuo haiz nyei, weic duqv haiz, duqv hoqc, duqv hiuv liuz zien doz, mbuo haih sienx wuonv Yesu Giduc, haih dorh ninh nyei waac daaih longc duqv horpc yiem mbuo nyei maengc, weic bun mbuo gauh haih nitv fatv, gauh zuangv ninh, gauh haih fu-sux, yaac gauh jorm hnyouv benx Giduc nyei mienh. Mbuo lomh nzoih jiez gorn baaux nzung ceng Tin-Hungh. Oix zuqc bieqc hepc wuov dauh gaengh, ninh zuqc mietc nyei gaengh se jauv. Mienh camv yangh kuh yangh nyei jauv, hepc nyei jauv gengh aqc duqv yangh. Lorz buatc nyei mienh za'gengh zoqc, bieqc mingh duqv yietc liuz nyei maengc. Heuc Yesu, Ziouv aac, Ziouv aac, maaih zeiz dauh dauh duqv bieqc tin-dorngh. Kungx dongh ei tin-dorngh diev nyei, zoux wuov deix mienh duqv bieqc haic. Taux siemv zuiz hnoi mienh heuc Ziouv aac, Yesu gorngv, Yie maiv hiuv meih. Hiuv nyei fai maiv dungx nduov ganh, da'faanh zoux maaih luonx horngc sic, maaih miuc-fangx hienx auv hienx nqox, maaih sin mienh dongh saeng hienx mienh, lungh mienh caux hopv diuh nquin mienh, maux ga'naaiv dorngx baaix miuc-fangx, gorngv doz mienh zoux zaanv nyei mienh, naaiv nyungc mienh maiv duqv yiem tin-dorngh. Kungx dongh ei tin-dorngh diev nyei, zoux wuov deix mienh duqv bieqc haic. Taux siemv zuiz hnoi mienh heuc Ziouv aac, Yesu gorngv, Yie maiv hiuv meih. Zinh ndaangc maiv gaengh sienx zoux waaic, ih zanc kaux Yesu Giduc, Singx Lingh nzaaux nzengc mbuo nyei zuiz, bun mbuo benx cing-nzengc nyei mienh. Hnangv diuh nzung gorngv nor, zinh ndaangc dongh mbuo mv gaengh sienx Tin-Hungh nyei ziangh hoc mbuo zoux waaic oc, mbuo zoux dorh jangx mbuo saauv mv hingh dongh, ninh gorngv zoux nyungc nyei mienh mv duqv buatc tin-dorngh nyei guoqv, zoux nyungc nyei mienh mv duqv bieqc tin-dorngh guoqv nor. Baulo ninh gorngv jienv ndongc naaiv cing ndongc naaiv mengh, corc mbuo mangc Ging-Sou ninh daaih mengh nyei. Naaiv yie mbuo zorqv Ging-Sou daaih mouz setv baaux hnangv oc. Ninh nor ih zanc mbuo sienx liuz Tin-Hungh oc, Singx Lingh nzaaux nzengc mbuo, yienc mbuo, bun mbuo benx cing-nzengc nyei mienh, mbuo gengh zuqc ziangh dongh puix sienx Tin-Hungh nyei mienh oc. Maiv maaih Yesu, maengc maiv lamh kaux, kungx maaih youh nzauh camv weic zuiz bieqc naaiv baamh gen. Zuiz nyei gong-zinh se zuqc daaih zipv Tin-Hungh bun nyei zingh nyei. Yesu bun siang-maengc, ninh bun yietc liuz nyei maengc. Maiv maaih Yesu, maengc maiv lamh haic, kungx lorz hnamv dorngx dorngx Tin-Hungh hnamv mienh nyei gorx. Kungx Yesu zuqc bun maaih lamh hnamv, zipv Tin-Hungh nyei hnamv nyei mienh, hnamv Tin-Hungh yaac hnamv mienh. Yiem naaiv lungh ndiev maaih zipv Yesu zoux Ziouv, mbuo duqv lungh ndiev nyungc-nyungc, mv baac ndortv ganh lingh wuonh, gengh maaih lamh longc yaac maaih ziqc zingh. Sienx Yesu Giduc ziouc duqv yietc liuz nyei maengc. Maiv haih maaih Yesu, maiv haih duqv njoux. Kungx Yesu nyei nziaamv haih nzaaux nzengc mbuo nyei zuiz. Yesu zoux ziex nyei ga'naaiv fiqv zuiz. Ninh zuqc daic bun mbuo duqv ziangh, mbuo duqv njoux weic Yesu. Yiem naaiv lungh ndiev maaih zipv Yesu zoux Ziouv, mbuo duqv lungh ndiev nyungc-nyungc, mv baac ndortv ganh lingh wuonh, gengh maaih lamh longc yaac maaih ziqc zingh. Sienx Yesu Giduc ziouc duqv yietc liuz nyei maengc. Mbuo maaih Yesu, mbuo maaih nyungc-nyungc, gengh maaih lamh kaux dorngx, maaih lamh hnamv yiem Yesu. Maaih Yesu maiv zuqc Tin-Hungh dingc zuiz, maaih baengh orn njien-youh orn-lorqc, maaih Yesu maaih siang-maengc. Mienh zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, laengz zingh haic Ziouv. Ziouv zoux Ziouv yaac zoux Hungh. Ziouv hitv liuz ziangh jienv nyei Ziouv Tin-Hungh, maiv gunv baamh gen lungh ndiev nyungc-nyungc guaiv yienc, nyungc-nyungc jiex jienv tiuv jienv mingh, mv baac Ziouv yietc liuz yiem. Ziouv zoux yie mbuo ndau koi dorngx, zoux yie mbuo nyei qaqv, zoux yie mbuo tong-baaih tengx yie mbuo dauh. Laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh, za'gengh longx haic bun taux yie mbuo baamh mienh. Nyungc-nyungc se yiem Ziouv daaih, yie mbuo maaih nyei se Ziouv nyei fuqv. Laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh. Yie mbuo nqa'haav hingv nyei ziangh maengc, Ziouv bun yie mbuo maaih maengc ziangh. Laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh. Ih zanc yie mbuo yiem baamh gen ziangh hoc nyungc-nyungc yaac Ziouv ceix bun yie mbuo maaih nyei se yiem Ziouv daaih. Laengz zingh haic Ziouv oc. A'hneiv Ziouv, zanc Ziouv aac, laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, yaac tov Ziouv tengx jienv yie mbuo ih hnoi zoux nyei nyungc-nyungc horpc Ziouv nyei za'eix. Yaac tov Ziouv tengx yie mbuo dauh dauh maaih sin jiex nyei baaux nzung ceng Ziouv, bun yie mbuo zoux nyungc-nyungc horpc Ziouv nyei za'eix. Yaac tengx jienv Ziouv nyei bou bun ninh maaih qaqv njaaux yie mbuo. Ninh mbuo dorh nzung nyei guanh, dorh nzung deix nyanc, ninh mbuo za'gengh ndongc nzengc hnyouv zoux Ziouv nyei gong, dorh jiu-baang, dorh yie mbuo yietc zungv. Laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh, gengh aqc nyei bun ninh mbuo kouv nyei, mv baac tov Ziouv tengx jienv ninh mbuo maaih qaqv haih zoux duqv oc. Laengz zingh Ziouv nyei en. Haaix dauh longc hnyouv zoux, longc hnyouv gan, Ziouv za'gengh mv ndortv buonv, Ziouv ceix fuqv bun. Laengz zingh haic Ziouv nyei en. Zanc Ziouv yie mbuo naaiv daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Jiez sin daaih Giduc mienh dungx yiem dingc ganh dorh lingh wuonh, daaih fongc horc bun Tin-Hungh ganh jienv siepv deix. Giduc nyei zuangx domh baengc laengz gorn ganh liemh sin caux hnyouv, maaih yiem dingc ganh jienv zoux ganh mbuo nyei Ziouv. Yie duqv haiz Ziouv nyei singx-qiex, Tin-Hungh gorngv, yie oix paaiv haaix dauh mingh, haaix dauh lengc oix mingh dingh yie. Yie mbuo yietc zungv yiem naaiv Ziouv paaiv mbuo mingh. Jiez sin daaih Giduc mienh gunv dongh hnyouv zoux Ziouv nyei gong, lomh nzoih mingh dorh lingh wuonh dongh ngorc nyei mienh. Mangc lingh deix mbiaauc yangh nzengc, qiemx zuqc mienh gatv siou lingh wuonh, maiv dungx ngaih ganh dongh buo ziangh hoc maiv zuqc. Yie duqv haiz Ziouv nyei singx-qiex, Tin-Hungh gorngv, Yie oix paaiv haaix dauh mingh, haaix dauh laengz oix mingh div yie. Yie mbuo yietc zungv yiem naaiv Ziouv paaiv mbuo mingh. Giduc mienh jiez sin daaih cuotv mingh zunv cing-nzengc nyei fienx, bun dauh dauh norm-norm dorngx siou kouv nyei mienh. Haaix dauh laengz lunc nyei ziangh hoc bun Ziouv longc ninh zoux gong, ganh fongc horc hnyouv sin zoux Ziouv nyei gong-mienh. Yie duqv haiz Ziouv nyei singx qiex. Tin-Hungh gorngv, yie oix paaiv haaix dauh mingh, haaix dauh laengz oix mingh div yie. Yie mbuo yietc zungv yiem naaiv Ziouv paaiv mbuo mingh. Zoux Yesu nyei sai-gorx oc, da'nyeic ginc. Liuz naaiv ih hnoi mbuo hoqc taux zoux Yesu sai-gorx nyei ginv. Naaiv jienv bun mbuo mangc taux Janx nyei waac gorngv Disciple of Jesus Part 2. Zoux Yesu nyei sai-gorx nyei ginv oc, ih hnoi benx da'nyeic ginc mbuo mangc taux naaiv hnangv nor. Liuz mbuo jangx jienv oc, sai-gorx wuov joux waac, gorngv taux sai-gorx fai disciple wuov joux waac maaih eix leiz gorngv hoqc nyei mienh. Mv daan gorngv hoqc nyei mienh hnangv, mbuo hoqc Ziouv nyei waac nyei mienh yiem Ging-Sou, mbuo hoqc liuz weic mbuo oix ei jienv zoux, mbuo oix ginv mbuoqc, ginv muangx, ginv yangh. Mv zeiz gorngv hoqc nyei mienh hnangv, zoux sai-gorx naaic, mbuo mv zeiz gorngv zoux Yesu sai-gorx mbuo hoqc taux liuz hnangv. Hoqc liuz mbuo ei jienv zoux Yesu sai-gorx nyei mienh naaic, mbuo zipv Yesu njaaux nyei waac, liuz mbuo zoux ei jienv Yesu njaaux nyei waac. Yiem naaiv Ging-Sou, Yesu hnangv haaix nor zoux, mbuo zuqc hnangv haaix nor zoux. Naaiv hnangv nor nyei, da'yietv Yo^han Sou mbuo muangx taux haaix dauh gorngv ninh mbuo sienx Yesu nyei mienh, Yesu hnangv haaix nor zoux, ninh zuqc hnangv wuov nor zoux. Naaiv naaic sai-gorx naaic hnangv nor. Ih hnoi mbuo hoqc taux zoux Yesu sai-gorx nyei ginv. Lugaa Sou, Luke chapter 9, verse 57 to 62. Lugaa Sou da'juov zaang 57 yiemc mingh taux 62 yiemc. Zoux Yesu sai-gorx nyei ginv oc. Lugaa Sou da'juov zaang 57 yiemc mingh taux 62 yiemc. Mbuo buatc naaiv yie doqc mbuo mangc jienv oc. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv, Lugaa Sou da'juov zaang 57 yiemc mingh taux 62 yiemc. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv, ninh mbuo gan jienv jauv mingh gau, maaih laanh mienh. Mv laanh mienh naaiv yiem Matv^taai Sou ninh gorngv njaaux leiz fin-saeng oc. Matv^taai Sou da'betv zaang 19 yiemc ninh gorngv mbuox Yesu, Maiv gunv meih mingh haaix, yie oix gan meih mingh. Yesu gorngv mbuox ninh, Hieh juv maaih kuotv yiem, norqc yaac maaih lauz, mv baac yie, Baamh Mienh nyei Dorn, maiv maaih dorngx bueix hitv kuonx. Yesu aengx mbuox laanh mienh, Gan yie mingh maah! Wuov laanh mienh dau, Domh Gorx aac, tov bun yie nzuonx mingh oc, biopv yie nyei die ndaangc. Yesu dau ninh, Sueih daic mingh nyei mienh ganh biopv ninh mbuo nyei daic mingh nyei mienh aqv. Meih gunv mingh zunh Tin-Hungh zoux Ziouv gunv mienh nyei kuv fienx. Aengx maaih dauh, naaiv benx da'faam dauh, aengx maaih dauh gorngv mbuox Yesu, Domh Gorx aac, yie oix gan meih mingh, mv baac yie tov nzuonx mbuox dangh yie nyei hmuangv doic. Yesu gorngv, Haaix dauh nanv jienv laaih bieiv laaih lingh, mv baac ninh huin nzuonx mangc nqa'haav, wuov dauh maiv puix yiem Tin-Hungh nyei guoqv. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux oc. Mbuo mangc taux mv deix buo dauh mienh fai buo laanh mienh, dongh zoux sai-gorx nyei mienh, mangc gaax ninh mbuo zoux nyei sic, ninh mbuo ginv nyei jauv oc, mangc gaax ninh mbuo zoux hnangv haaix nor. Zaangc Diex Ziouv, laengz zingh Zaangc Diex, laengz zingh Singx Lingh zoux gong yiem mbuo mouz laanh mienh nyei hnyouv, ken yie mbuo nzuonx daaih, bun yie mbuo haih ginv duqv zuqc, ginv duqv horpc, ginv sienx meih, Zaangc Diex. Ginv sienx meih nyei mienh, Zaangc Diex, yie mbuo zuqc ginv zoux sai-gorx, Zaangc Diex, ginv gan meih, ginv muangx meih nyei waac hnoi-hnoi, norm-norm ziangh hoc, zanc-zanc, Zaangc Diex. Weic yie mbuo haih hoqc hiuv duqv Ziouv nyei waac liuz, yie mbuo haih ei jienv Ziouv nyei waac ziangh wuov nyungc, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex, tov Ziouv Singx Lingh zoux fin-saeng koi nqoi yie mbuo mouz laanh mienh nyei hnyouv, Zaangc Diex. Mv gunv yie mbuo maaih haaix nyungc kuonx hnyouv fai maaih haaix nyungc nyau taux yie mbuo fai maaih haaix nyungc baeng taux yie mbuo fai maaih haaix nyungc yuoqc taux yie mbuo, maaih haaix nyungc nduov taux yie mbuo fai, Zaangc Diex, bun yie mbuo mangc dingc Yesu Giduc zoux yie mbuo nyei Ziouv yaac zoux dorh yie mbuo jauv mingh tin-dorngh wuov dauh, Zaangc Diex. Zaangc Diex, laengz zingh oc, Zaangc Diex. Mv daan hnangv, yie hiuv duqv gorngv maaih camv nyei jiu-baang mienh, mv gunv ninh mbuo zueiz jienv naaiv, maaih ziex nyungc morh linc ninh mbuo nyei maengc, maaih ziex nyungc nyauv taux ninh mbuo nyei maengc, maaih ziex nyungc kuonx hnyouv, Zaangc Diex. Ninh mbuo haih tutv njiec yiem Ziouv nza'hmien, haih tutv njiec yiem ziepc nzaangc jaax, Zaangc Diex. Laengz zingh oc, Zaangc Diex. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox, aamen. Yesu yangh jienv jauv mingh Ye^lu^saa^lem Zingh oc, caux jienv ninh nyei sai-gorx mbuo yietc guanh nyei mingh. Liuz mingh jienv nyei ziangh hoc ninh longc qangx njaaux taux ninh nyei sai-gorx mbuo oc. Longc taux mv daan hnangv yiem naaiv Lugaa Sou da'juov zaang 57 taux 62 naaiv, longc buo laanh mienh oc zoux nyei nyungc zeiv. Mv deix buo laanh mienh aeqv, ninh mbuo ndaam mengh gorngv ninh mbuo sienx Yesu nyei mienh nyei. Ninh mbuo ndaam mengh gorngv ninh mbuo sienx Tin-Hungh mienh, ninh mbuo zipv gorngv Yesu zoux ninh mbuo Ziouv nyei. Mv baac mbuo buatc taux gorngv taux zoux Yesu sai-gorx, ninh mbuo zuqc ginv zoux Yesu sai-gorx ziangh hoc, ninh mbuo ginv oc, dongh ninh mbuo buatc zuqc sinx fai zuqc seix nyei ziangh hoc, buatc ninh mbuo maengc ganh nyungc nyei. Sienx Tin-Hungh mienh da'hnangv nor mbuo buatc taux zueiz jienv naaiv naaic da'hnyangv oc. Sienx Tin-Hungh naaic hungh hec lorqc gorngv liuz mv deix waac, mv baac liuz dinh hnoi ni oc, ninh mbuo hnangv nor ziangh ninh mbuo nyei maengc, ninh mbuo hnangv nor zoux sai-gorx. Ninh mbuo hnangv nor zoux sai-gorx mbiuv taux ninh mbuo hnangv nor sienx nyei. Mv daan hnangv, mbuo mangc taux sienx Tin-Hungh mienh yaac fih hnangv nyei. Se gorngv ninh mbuo sienx Tin-Hungh mienh, ninh mbuo sienx liuz Tin-Hungh oc, ninh mbuo buangh zuqc sic yiem ninh mbuo maengc oc, dongh ninh mbuo zuqc sinx, zuqc seix, zuqc hoic nyei ziangh hoc, ninh mbuo hnangv nor ziangh, ninh mbuo hnangv nor zoux yiem ninh mbuo maengc naaic. Mv deix ziangh hoc naaiv biux mengh gorngv ninh mbuo naaic benx haaix nyungc, mbuo gengh benx ninh sai-gorx nyei fai oc. Weic zuqc zoux sai-gorx nyei jaax-zinh naaic gengh hniev nyei. Maaih mienh naaic ninh mbuo siepv nyei, ninh mbuo gorngv dorh yie sienx Tin-Hungh gorngv liuz mv deix waac oc, mv baac ninh mbuo hnamv taux gorngv sienx Tin-Hungh mienh nyei jaax-zinh fai gorngv the cost of discipleship naaic ndongc haaix jaaix oc. Sienx Tin-Hungh mienh nyei jaax-zinh naaic ndongc haaix jaaix. Yesu longc mv deix buo laanh mienh gorngv waac daaih zoux nyungc zeiv njaaux taux mbuo gorngv ninh nyei sai-gorx nyei mienh naaic oix zuqc hnangv haaix nor. Zoux ninh nyei sai-gorx nyei mienh naaic dorh daaih beiv taux oc, zorqv mbuo buatc taux ninh gorngv setv mueiz ninh gorngv hnangv mienh nor, haaix dauh sienx Tin-Hungh nyei mienh oc, ninh mbuo hnangv dongh wuov laih lingh nyei mienh. Lunx baan maiv haaix dauh laih jiex oc, mv baac gox nyei wuov deix mbuo hiuv duqv nyei. Yiem zinh ndaangc mbuo deic-bung naaic mbuo laih ndau fai laih ndeic fai oc, mbuo zorqv ngongh daaih mingh ndaangc liemh mbuo maaih buatc laih lingh nyei ga'naaiv yiem jienv nqa'haav nqaang oc. Zorqv mbuo mangc zaqc wuov ndaangc mingh nor, mbuo haih mingh duqv zaqc nyei. Mv baac zorqv mbuo nanv jienv, mv baac mbuo kungx mangc dieh norm dorngx nor, zoux doqc nor mbuo laih nyei jauv naaic ngau mi'aqv. Ninh gorngv eix leiz hnangv nor bun fangx mbuo mangc taux beiv taux laih nyei jauv oc. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo zuqc mangc dingc wuov ndaangc, zuqc mangc dingc Yesu Giduc. Hnangv laih nyei mienh zuqc mangc jienv ngongh, zuqc mangc jienv jauv oc, zuqc mangc jienv wuov diuh jauv mingh. Wuov nzunc hnoi mbuo hnangv nor laih duqv mi'aqv. Ih zanc mbuo mv laih lingh mv baac mbuo japv miev naaic hnangv nor. Nyei dorn ih zanc yie njaaux ninh hnangv japv miev. Yie gorngv mbuox ninh maaih zuqc japv zaqc nyei hnangv nor mingh oc. Liuz nor wuov nzunc hnoi meih mv piatv oc. Mv baac naaiv ninh mv mangc benx nor mingh daaih ndau, mingh daaih ndau goiv deix ndau goiv deix wuov. Aav dangh mbuo japv ziangx nor mbuo hnangv nor, ninh ei jienv naaic mingh nor, mbuo buatc ninh nganx daaih maaih deix miev naaic i buo diuh cuotv daaih yiem hlang nyei mbu'ndongx. Weic zuqc ninh mv japv baengh mi'aqv oc, hnangv nor, mv zaqc mi'aqv hnangv nor. Naaiv naaic ninh gorngv eix leiz naaic, haaix dauh nanv jienv lai-bieiv lai-lingh mv baac huin nzuonx nqa'haav nqaang oc, wuov dauh mv puix yiem Tin-Hungh nyei guoqv nyei mienh. Mbuo oix mangc muonc taux mv deix buo laanh mienh ninh mbuo zoux nyei, ninh mbuo nyei juoqc setv, mv deix buo nzangc mienh ninh mbuo nyei fiem-fingx fai ninh mbuo zoux nyei eix leiz fai ninh mbuo gorngv nyei jauv. Ninh mbuo ginv nyei oc, naaiv hnangv nor nyei. Ginv ninh mbuo jiez gorn ninh mbuo gorngv ninh mbuo sienx nyei lorqc, ninh mbuo nyiemc nyei, da'hnangv mbuo gorngv nor. Mv baac sienx liuz Tin-Hungh ni oc, mbuo hnangv nor ginv. Naaiv jienv nyei, yie mangc taux buo dauh mienh oc, buo laanh mienh. Da'yietv wuov dauh oc, Janx nyei waac gorngv benx huaang-huaang zaang-zaang nyei ginv nyei sai-gorx. Maaih camv nyei oc, sienx Tin-Hungh mienh naaic huaang zaang-zaang nyei. Ninh mbuo sienx Tin-Hungh nor, liemh zeih huaang zaang-zaang nyei sienx mi'aqv. Ging-Sou ninh gorngv ninh mbuo, Yesu caux sai-gorx mbuo gan jienv jauv mingh gau, maaih laanh mienh oc, yiem Matv^tai Sou ninh gorngv dauh mienh naaiv ninh njaaux leiz nyei mienh oc, ninh gorngv, ninh gorngv mbuox Yesu, Yesu mv heuc ninh oc gorngv gan yie, mv baac ninh ganh gorngv oc. Maaih camv nyei, ninh mbuo mv haiz, mv baac ninh mbuo gorngv yiem zeih zuqc haaix nyungc hoic fai ni haaix nyungc, ninh mbuo gorngv ninh mbuo oix sienx Yesu aqv. Liemh zeih huaang-huaang zaang-zaang nyei oc, ninh gorngv, O, yie sienx Yesu aqv. Ninh gorngv, ninh hnangv nor gorngv, ninh gorngv, Maiv gunv meih mingh haaix, yie oix gan meih mingh. Da'yietv dauh naaic huaang zaang-zaang nyei sai-gorx naaic hnangv nor, Lugaa Sou 9 zaang 57 yiemc. Ninh ganh laengz zoux Yesu sai-gorx, ninh ganh laengz oc, ninh laengz nyei waac mienh mv cai oc. Mbuo sienx Tin-Hungh nyei ziangh hoc naaic maiv maaih dauh cai taux mbuo, mbuo gorngv yie sienx Yesu oc, maiv maaih dauh cai taux mbuo sienx Yesu. Yie naaic gaax mbuo, mbuo za'gengh sienx Yesu fai? Mbuo gorngv mbuo za'gengh sienx Yesu nyei, tengx mbuo ziex muoz mienh leiz, maiv maaih dauh cai taux mbuo laengz nyei waac gorngv mbuo gauh baeqc nduov yie mbuo, mbuo mv oix sienx, mbuo gauh baeqc nduov Tin-Hungh, maiv maaih dauh cai taux naaic, weic zuqc mbuo gorngv nyei waac yie mbuo sienx nyei oc. Mv baac liuz wuov nzunc hnoi mbuo haaix nor ziangh mbuo nyei maengc bun cing gorngv yie mbuo buatc cing gorngv mbuo gorngv nyei naaic fai zien fai mv zien. Naaiv naaic hnangv nor nyei, ninh laengz oc, maiv maaih dauh cai. Ninh gorngv, Ziouv aah, yie laengz gan meih mingh. Mv gunv meih mingh haaix, yie oix gan meih mingh. Ninh ganh hnangv nor laengz oc. Mv baac ninh huaang-huaang zaang-zaang nyei laengz zoux Yesu sai-gorx. Ninh mv hnamv taux gorngv zoux Yesu sai-gorx naaic oix zuqc siev maengc, oix zuqc siev haaix nyungc fai. Ninh gorngv, Ziouv aah, mienh camv mingh nyei, yie oix gan meih mingh nyei. Buatc yietc guanh mienh gan jienv meih mingh, yie oix gan meih mingh. Mv baac Yesu hiuv nzengc mv dauh mienh nyei hnyouv oc, weic zuqc Yesu naaic hiuv duqv mbuo nyei hnyouv nyei. Yo^han Sou 2 zaang 25 yiemc ninh gorngv, Yesu maiv qiemx zuqc haaix dauh mbuox ninh baamh mienh hnangv haaix nor, weic zuqc ninh hiuv duqv baamh mienh nyei hnyouv, hiuv duqv mienh nyei hnyouv. Mbuo nyei hnyouv naaic mbuo bingx jienv Tin-Hungh oc. Tin-Hungh hiuv duqv mbuo nyei hnyouv nzengc. Weic naaiv naaic mbuo gengh sienx mv sienx naaic mbuo hiuv duqv nyei. Mienh naaic ninh mbuo mangc duqv buatc cuotv biouv hnangv. Ndiangx longx mv longx naaic ninh mbuo mangc biouv ninh mbuo hiuv duqv nyei. Mv baac meih gorngv meih zoux nyungc ndiangx oc, faix coc mienh mangc mv hiuv. Mv baac meih cuotv biouv daaih ninh mbuo mangc duqv hiuv nyei. Weic naaiv jienv nyei mv baac Tin-Hungh ninh hiuv duqv nzengc oc. Ninh hiuv duqv mbuo hnyouv nyei. Yie hiuv duqv mv dauh mienh nyei hnyouv oc. Liuz mv dauh mienh naaiv ninh mv saauv, ninh mv funx, ninh mv count the cost. Mbuo buatc hnangv nor nyei. Ninh mv funx gorngv sienx Tin-Hungh mienh naaic hnangv nor. Sienx Tin-Hungh mienh naaic ninh gorngv, Sienx liuz Tin-Hungh mv zuqc ndortv deic nyuoqc loh. Sienx liuz Tin-Hungh mv zuqc sipv mienv mienh loh. Sienx liuz Tin-Hungh yie zoux haaix nyungc sueih bingx yie zoux aqv. Maaih deix ninh mbuo laaic duqv hnangv nor. Weic naaiv mbuo buatc sienx Tin-Hungh buoqc zaangc Tin-Hungh nyei jauv nyei, mbuo buatc taux mangc duqv cing gorngv bun mbuo mangc taux oc. Naaiv naaic hnangv nor. Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh nyei hnangv coqv hoqc cuotv seix nyei mienh gu'nguaaz zuqc hopv nyorx. Mbuo ngorc taux Tin-Hungh nyei waac, ngorc taux buoqc zaangc Tin-Hungh benx nyungc mbiuv taux mbuo sienx Tin-Hungh mienh, dongh mbuo oix hiuv duqv Tin-Hungh. Mv dauh mienh naaiv huaang-huaang zaang-zaang nyei laengz daaih, mv baac Yesu hiuv duqv ninh hnyouv nyei huaang-huaang zaang-zaang nyei laengz daaih liuz, gorngv oix zoux Yesu sai-gorx, Yesu hiuv duqv nyei. Pou-tong nyei mienh hnangv nor. Maaih dauh mienh gorngv ninh oix sienx Yesu nor, mbuo ndongc haaix a'hneiv oc. Yiem mbuo nyei laangz nor, mv baac maaih mienh hnangv nor. Haiz maaih dauh mienh gorngv oix sienx Tin-Hungh nor, mienh a'hneiv gorngv fungc aqv. Mv baac ninh mbuo mv zaah mangc gaax, m'dauh mienh ninh gengh funx mangc gaax, ninh gengh jaaix, ninh gengh hiuv duqv Tin-Hungh, sienx Tin-Hungh nyei jaax-zinh nyei fai. Mienh mv zeiz hnangv nor hnamv taux, m'dauh mienh ninh gengh sienx nyei fai, ninh gorngv gorngv deix buangh zuqc naanc zingh, ninh gorngv naaiv, ninh gorngv sienx hnangv nor fai. Fai ninh gengh saauv gorngv, yie sienx Tin-Hungh, yie mv oix mingh ndortv deic nyuoqc, yie oix mingh tin-dorngh, yie sienx Tin-Hungh, Tin-Hungh waac hnangv nor gorngv, yie ei jienv Tin-Hungh waac ziangh, ei jienv Tin-Hungh waac zoux, yie oix yienc nyei maengc daaih hnangv nor. Dongh dauh mienh ninh gengh hnangv nor funx nyei fai gorngv, o, yie sienx Tin-Hungh loh, sienx Tin-Hungh mv zuqc sipv mienv, sienx Tin-Hungh mv zuqc hnangv nor zoux, hnangv nor sienx liuz ziangx mi'aqv, m'daaih loz maengc mv goiv yienc, mv maaih nyungc yienc hnangv nor fai? Fai mbuo a'hneiv gorngv Yesu mv zeiz dongh naaic. Jiu-baang maaih camv nyei, jiu-baang mienh hnangv nor, o, aengx maaih buonc mienh tipv bieqc, aengx maaih dauh mienh tipv bieqc, aengx maaih jauv mienh tipv bieqc, mbuo laaic duqv hnangv nor mbuo a'hneiv oc. Mv baac Yesu hnangv nor gorngv mbuox ninh, pou-tong mienh gorngv, u, gunv daaih gan yie, gunv daaih gan yie, ganh camv deix gauh yaauc deix oc. Mv baac Yesu mv zeiz hnangv nor gorngv aqv. Yesu dau ninh nyei waac naaiv, se gorngv mbuo gorngv taux doqc nyei jauv, mbuo mangc taux ih zanc naaiv, naaiv mv zeiz doqc nyei jauv, mv baac pou-tong mienh naaiv, ninh za'gengh a'hneiv gorngv zipv mv dauh mienh mi'aqv. Maaih dauh mienh gorngv, yie oix sienx Tin-Hungh, yie oix mingh caux mbuo mingh jiu-baang nor, mbuo a'hneiv gorngv fungc oc. Zeiz hnangv, pou-tong mienh mv hnamv taux haaix nyungc, mv zaah taux haaix nyungc, pou-tong mienh hnangv nor. Mv baac Yesu naaic ninh mv zeiz hnangv nor. Weic zuqc hnangv nor, pou-tong mienh gorngv, gunv gan yie maah, gunv daaih maah, yie mbuo a'hneiv gorx hnangv nor hnangv nor. Pou-tong mienh hnangv nor zeiz hnangv. Yie haiz camv nyei hnangv nor. Mv baac Yesu dau nyei waac biux mengh gorngv ninh za'gengh faix fim nyei, weic zuqc mv zeiz gorngv oix bun mienh camv yietc guanh gan jienv ninh mingh hnangv. Yesu gorngv mbuox ninh nor, ninh gorngv, hieh juv maaih kuotv yiem, norqc yaac maaih lauz, mv baac yie, Baamh Mienh nyei Dorn, maiv maaih dorngx bueix fai gorngv hitv kuonx. Maiv maaih dorngx bueix hitv kuonx. Ninh gorngv nyei eix leiz oc, naaiv Lugaa Sou 6 zaang 58 yiemc ninh gorngv nyei eix leiz naaic, jienv nyei bun mbuo mangc taux, mv zeiz gorngv mbuo zuqc saauv taux, mbuo zuqc hiuv duqv nyei sienx Tin-Hungh naaic. Mv zeiz gorngv mbuo gorngv liuz naaiv deix waac oc, mbuo gengh oix yienc mbuo maengc, mbuo gengh mingh tin-dorngh nyei jauv, mbuo gengh oix yangh horpc nyei jauv, mbuo gengh guangc nzengc nyungc-nyungc loz nyei. Hnangv Baulo gorngv nor, haaix dauh caux Giduc juangc maengc ziangh, loz nyei nyungc-nyungc jiex nzengc benx siang-zeix daaih nyei. Yie gengh maaih hnyouv hnangv nor, yie gengh maaih hnyouv lorz Tin-Hungh nyei fai? Fai yie zoux benx leiz hnangv oc? Fai yie gengh maaih hnyouv yienc nyei fai? Weic naaiv yie gorngv, zoux sai-gorx nyei mienh benx sienx Tin-Hungh nyei mienh. Maaih ziex dauh ninh mbuo ndaam mengh sienx Tin-Hungh mienh, mv baac ninh mbuo mv zeiz sai-gorx nyei mienh. Yie gorngv mbuox mbuo naaic hnangv nor. Naaiv jienv nyei mbuo buatc nyei haic, maaih dauh mienh mv baac hnangv nor, maaih dauh mienh gan jienv Yesu mingh zoux Yesu sai-gorx nor, ninh mbuo heuc Bide. Ninh gorngv mbuox Yesu, ninh gorngv ndaangc Yesu oix zuqc mienh zorqv muonz, ninh gorngv, mv gunv ninh mbuo oc, ninh gorngv, mv gunv yietc zungv mienh guangc nzengc meih, sai-diex, mv gunv yietc zungv guangc nzengc meih, mv baac yie mv guangc meih. Yie laengz gan jienv meih mingh taux daic. Yesu gorngv mbuox ninh, mv dungx hnangv naaiv gorngv oc, weic zuqc haaix nyungc? Jang mv gaengh nqaaix meih oix nyiemc yie buo nzunc, zeiz hnangv. Ninh gengh hnangv nor cuotv daaih hnangv nor oc. Mienh naaic gaax ninh, meih Yesu sai-gorx mv zeiz lorqc, meih Yesu sai-gorx mv zeiz lorqc, meih caux ninh zoux mv zeiz lorqc. Mbuo buatc nyei oc, cing nyei bun mbuo. Yesu gorngv mbuox ninh oc, yiem wuov Matv^taai Sou 26 zaang 24 yiemc, jang mv nqaaix oc, buo nzunc meih oix nyiemc yie. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux nyei, pou-tong nyei mienh oc, mv zeiz dongh wuov dauh mienh huaang-huaang zaang-zaang nyei hnangv. Pou-tong mienh gan jienv Yesu nyei, mv baac maaih ziangh hoc nyei, mv baac Bide ninh hnangv naaiv zoux oc. Ninh nyiemv, ninh goiv hnyouv guangc zuiz, nzuonx daaih nyiemc Tin-Hungh, nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Naaiv hnangv nor nyei, se gorngv oc, mbuo hnangv nor nyei mienh, mbuo nzuonx daaih lorz Tin-Hungh, maaih hnyouv huaang zaang-zaang oix zoux Yesu nyei sai-gorx nyei mienh oc, mv zeiz gorngv horpc nzunc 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 mbuo dangv jienv. Weic naaiv yiem mbuo jiu-baang gorngv haaix dauh sienx Tin-Hungh daaih muangx oc. Mv zeiz gorngv, o, ninh mbuo yietc dangh mv muangx kuv fienx, oix sienx Tin-Hungh nor, mbuo mingh taux tengx ninh mbuo sienx liuz duqv mi'aqv hnangv nor, liemh mv buatc yietc dangh ninh mbuo mi'aqv. Zeiz lorqc, mbuo hnangv nor zoux ninh mbuo laaic duqv ninh mbuo sienx Tin-Hungh mi'aqv oc, mv baac mbuo mv tengx duqv ninh mbuo. Yaac naaic mv zeiz Ging-Sou nyei jauv oc. Mbuox ninh mbuo daaih muangx kuv fienx, hiuv duqv kuv fienx liuz, ninh mbuo sienx kuv fienx ei jienv Tin-Hungh nyei waac. Weic zuqc ninh mbuo zuqc hiuv duqv ninh mbuo sienx nyei, ninh mbuo mv hiuv duqv naaic ninh mbuo mv haih sienx dongh ninh mbuo sienx nyei. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux Yesu dau naaic, mv zeiz gorngv ninh dangv. Maaih deix mienh gorngv ninh gorngv naaic haaix jangx doqc nyei oc, mv zeiz lorqc. Mienh gorngv, yie oix gan meih, o, hieh juv zungv maaih kuotv, norqc zungv maaih lauz, yie liemh dorngx maiv dorngx hitv. Ninh oix bun wuov dauh hiuv duqv gorngv gan Yesu naaic maaih ziex nyungc zuqc siev. Gan Yesu naaic mv zeiz hungh hec. Yesu dau naaic mv zeiz gorngv dangv ninh mv baac koi ninh m'zing daaih bun ninh mangc duqv buatc gorngv oc, zoux Yesu nyei sai-gorx nyei jaax-zinh naaic se ndongc haaix jaaix, the cost of discipleship. Ndongc haaix jaaix, ndongc haaix hniev nyei. Maaih deix mienh wuov sienx Tin-Hungh ninh mbuo gorngv, o, yie gorngv liuz naaiv deix waac daaih sienx mi'aqv oc. Ziemx liuz naaiv deix wuom mienh naaic liuz daaih sienx mi'aqv. Mbuo mangc taux Gong-Zoh sou maaih dauh mienh zoux faatv nyei mienh, mienh sienx ninh gorngv ninh sienx, mienh ziemx wuom leiz ninh gorngv ninh ziemx wuom leiz, mv baac ninh longc nyaanh maaiz Tin-Hungh nyei qaqv, ninh hnangv nor zoux oc. Bide gorngv jienv mengh nyei gorngv, meih hnangv nor zoux, meih caux meih zinh nyaanh oix zuqc mietc, zuqc mietc nyei mienh naaic ninh mv hiuv duqv Tin-Hungh. Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh cingx zorqv ninh ndoqc Dorn ceix bun mbuo. Haaix dauh sienx kaux ninh Dorn mv zuqc mietc, duqv yietc liuz nyei maengc. Weic naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux gengh sienx Tin-Hungh mienh mv zuqc mietc. Naaiv naaic Yesu gorngv nyei eix leiz hnangv nor, koi nqoi ninh m'zing daaih bun ninh mangc taux gorngv zoux sai-gorx naaic maaih haaix nyungc eix leiz. Yesu gorngv nyei naaic, meih a'hneiv hmuangx-hmuangx zaangc-zaang nyei laengz, mv baac meih mv hiuv duqv gorngv meih laengz naaic haaix nyungc. Maaih ziex dauh hnangv nor, ninh mbuo a'hneiv gorngv hmuangx zaangc-zaang sienx oc. Ging-Sou ninh gorngv maaih biei setv mienh, mbuo buatc ninh mbuo koi ninh mbuo hnyouv daaih wuov. Maaih deix mienh ninh mbuo a'hneiv gorngv koi ninh mbuo hnyouv daaih zipv oc. Ninh mbuo nyei hnyouv naaic hnangv ndeic nor. Ging-Sou ninh gorngv waac, Yesu gorngv waac-meiv wuov oc. Mbuo nyei hnyouv naaic hnangv ndeic nor, koi nqoi daaih zipv kuv fienx hnangv haaz nyim nyei waac-beiv oc. Maaih deix mienh koi ninh mbuo hnyouv daaih oc, maaih deix gengh koi deix nyei, maaih deix mv koi, maaih deix naaic nyim zuqc ndau oc, zuqc lomc oc, zuqc miev. Maaih deix zuqc ndortv zuqc ndau ngaengc nyei dorngx, zuqc norqc daaih nyanc. Mv baac dongh wuov koi nqoi hnyouv daaih zipv kuv fienx wuov deix oc, cuotv daaih duqv siou duqv ziex gouv. Mbuo hnyouv naaic hnangv nor koi zipv Tin-Hungh nyei waac. Fai gorngv mbuo a'hneiv gorx cuotv daaih siepv gorx yiem ndau lomc mbiorqc oc. Maaih camv mienh mbuo sienx Tin-Hungh mbuo mangc fangx hnangv nor, yietv a'hneiv nyei i ziex dangh jorm i ziex ndorm oc. Hnangv mbuo mienh waac zinh ndaangc gorngv nor, siang-mbuangz fai jorm i ziex ndorm nor fai haaix nyungc oc. Hnangv nor hnangv naaic haaix nyungc nyei, naaic mv zeiz zien dongh benx sai-gorx nyei mienh oc. Jorm i ziex ndorm oc, sienx Tin-Hungh jorm i ziex hlaax nyieqc, naaic mv zeiz nyei. Mbuo gengh zuqc jorm weic Tin-Hungh nyei waac. Jorm mv zeiz gorngv i ziex ndorm nyungc eix leiz naaic. Mbuo benx sai-gorx nyei mienh naaic hnangv nor, sienx ndongc haaix lauh buatc jaa sienx buatc jaa wuonv. Mv zeiz gorngv jaa sienx jaa tuix bouc nyei. Sienx Tin-Hungh nyei sai-gorx naaic hnangv nor nyei, mv zeiz gorngv jaa sienx buatc jaa tuix bouc, buatc faaux faaux njiec njiec mingh mingh daaih daaih. Mv zeiz hnangv nor. Horpc zuqc jaa sienx jaa wuonv, jaa sienx jaa hiuv duqv Tin-Hungh nyei en-zingh, jaa sienx jaa haih hnamv Tin-Hungh. Yesu gorngv nyei naaic, maaih mienh hmuangx-hmuangx zaangc-zaang nyei oix sienx, mv baac ninh mbuo mv hiuv duqv gorngv ninh mbuo sienx nyei eix leiz. Wuov zuqc hnoi ninh mbuo mv hiuv duqv ninh mbuo sienx eix leiz liuz, ninh mbuo mv hiuv duqv hnangv nor ziangh, mv hiuv duqv hnangv nor zoux horpc Tin-Hungh nyei za'eix. Weic naaiv mbuo buatc maaih faaux njiec njiec yiem ninh mbuo maengc hnangv. I ziex hnoi buatc, i ziex hnoi mv buatc, i ziex hnoi maaih naaiv, i ziex hnoi mv maaih wuov. Naaiv yie mv zeiz gorngv, naaiv Tin-Hungh nyei waac ganh gorngv oc, maaih mv deix setv nyei mienh bun mbuo mangc taux. Dongh nyungc mienh naaiv, Yesu hnangv nor gorngv mbuox ninh oc. Yesu gorngv nyei waac hnangv naaic, meih zoux sai-gorx nyei mienh naaic, meih zuqc hnamv longx, zoux sai-gorx mienh zuqc hnamv duqv tong, zoux sai-gorx mienh zuqc hnamv duqv dingc. Meih za'gengh oix zuqc zoux Yesu nyei sai-gorx nyei fai mv oix zoux naaic, meih zuqc hiuv duqv dingc. Mv zeiz gorngv maaih deix jauv hoic zuqc meih, meih cuotv mi'aqv, maaih deix jauv nyauv zuqc meih, meih leih mi'aqv oc. Weic naaiv mbuo buatc nyei oc, duqv seix jiex mueiz nyei mienh. Duqv seix jiex mueiz, maaih deix mienh gorngv, maaih deix mienh daaih taux haiz Tin-Hungh kuv fienx liuz, haiz liuz daaih i ziex hlaax nyieqc, i ziex hnyangx liuz, jorm deix i ziex hnoi liuz, buatc ninh daaih muangx kuv fienx nyei. Mbuo mv daaih yietc hlaax nyieqc, mbuo mbuox ninh mbuo daaih maah, daaih maah, mbuox ziex hnyangx, mbuox ziex nzunc liuz ninh mv daaih oc. Yiem mbuo jiu-baang mbuo gorngv hnyouv ndaauv nyei bun taux ninh mbuo. 3 hlaax nyieqc ninh mbuo mv daaih buoqc zaangc 12 norm naaic, ninh mbuo mv zuqc gorngv mbuox taux ninh mbuo, ninh mbuo mv nyauv mbuo, mbuo mv nyauv ninh mbuo weic zuqc haaix nyungc? Weic zuqc yietc nyungc jienv nyei ninh mbuo hiuv duqv ninh mbuo nyungc mienh naaiv duqv seix jiex mueiz oc. Hnangv Ging-Sou gorngv nor, Hipv^lu Sou ninh gorngv duqv seix jiex Tin-Hungh nyei mueiz nyei. Mv baac aengx leih nqoi cuotv mingh oc. Maaih haaix nyungc aengx haih njoux duqv ninh mbuo? Dongh nyungc mienh naaiv ninh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei, haiz jiex Tin-Hungh nyei jauv, duqv seix jiex mueiz, hiuv duqv gorngv Tin-Hungh daic weic ninh mbuo nyei, ninh mbuo gorngv ninh mbuo nyiemc Tin-Hungh nyei. Mv baac ninh mbuo leih go Tin-Hungh liuz, maaih haaix nyungc aengx Yesu aengx daaih daic nzunc weic ninh mbuo nyei fai? Yesu mv haih aengx haih nor zoux nzunc nor. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv taux. Weic naaiv camv nyei oc, mbuo mv zeiz gorngv zuqc pin zeiz zuqc kuinx, mbuo benx domh mienh nyei mienh naaic, mbuo zuqc hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac hnangv nor njaaux taux. Ninh gorngv oc, naaiv naaic eix leiz hnangv nor nyei, duqv seix liuz mueiz nyei mienh naaic, aengx leih go Tin-Hungh naaic, mv maaih haaix nyungc haih njoux duqv ninh mbuo oc. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux naaic hnangv nor, mbuo zuqc hnamv duqv longx, hnamv duqv tong, hnamv duqv dingc. Zoux Yesu nyei sai-gorx naaic mv zeiz hungh hec, mv zeiz gorngv benx yietc norm hungh hec, mv baac benx longx jiex nyei maengc. Maaih camv nyei oc, ninh gorngv sienx Tin-Hungh mienh oc. Weic naaiv hnangv yie gorngv nor, mbuo sienx Tin-Hungh jauv yiem mv maengx mbuo hoqc taux aqv, mbuo mv dungx dorh daaih beiv taux dongh ninh mv sienx longx nyei jauv. Mbuo beiv taux dongh mv sienx longx naaic, maaih mienh sienx gauh mv longx jiex mbuo maaih nyei, maaih mienh zoux gauh waaic jiex maaih nyei. Mv baac mbuo zuqc mangc gaax Tin-Hungh nyei waac hnangv nor heuc mbuo zuqc ziangh. Naaiv jienv nyei bun mbuo nyei, mbuo haih ndortv nzengc nyungc-nyungc oc, yiem mbuo nyei maengc naaiv. Mv baac mbuo duqv dongh jienv jiex wuov nyungc oc, orn-lorqc, njien-youh, baengh orn, yietc liuz nyei maengc naaic jaaix jiex bun mbuo sienx Tin-Hungh naaic hnangv nor nyei. Mv baac mbuo haih duqv nzengc nyungc-nyungc hnangv mbuo baaux nzung, duqv nzengc nyungc-nyungc naaiv baamh gen, mv baac ndortv mbuo nyei lingh wuonh maaih haaix nyungc zuic zinh, maaih haaix nyungc haih tiuv duqv nzuonx oc? Mv maaih yietc nyungc. Zoux Yesu sai-gorx mienh naaic za'gengh oix zuqc hiuv duqv ninh mbuo ginv nyei jaax-zinh. Weic naaiv oc, yie mv zeiz gorngv fu'jueiv faix naaic ninh mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh naaic gorngv goiv dorh ninh mbuo sienx naaic mv zeiz hnangv nor. Se gorngv ninh mbuo mv hiuv duqv sienx Tin-Hungh mienh nyei eix leiz, sienx Tin-Hungh nyei jaax-zinh, naaic mbuo mv haih gorngv goiv dorh mienh daaih sienx liuz nduov zuqc ninh mbuo. Maaih camv nyei oc, haaix dauh baac sienx naaiv zinh ndaangc mbuo hnangv nor goiv dorh sienx daaih, mbuo mv hiuv duqv mbuo sienx nyei jauv. Mbuo mv hiuv duqv gorngv zoux sai-gorx naaic maaih haaix nyungc eix leiz. Ih jaax hnoi sienx Tin-Hungh nyei mienh oc, fai zoux sai-gorx mienh, mbuo za'gengh oix zuqc hiuv duqv mbuo sienx nyei. Mv dungx la'guaih huaang-huaang zaang-zaang nyei gorngv laengz sienx, laengz gan Yesu, yie mv baac oix sienx Tin-Hungh lorqc, yie laengz gan Tin-Hungh lorqc, yie oix laengz sienx Tin-Hungh aqv, yie oix laengz ziouc wuom meih leiz, yie oix laengz ziex nyungc weic Tin-Hungh oc. Yesu gorngv mbuox wuov dauh mienh hnangv nor. Ninh gorngv dorng jienv Yesu nyei hmien gorngv oc, Yesu gorngv mbuox ninh, hnangv nor oc, meih zuqc hiuv duqv. Sienx liuz i ziex hnoi, i ziex hnyangx oc, yiem mbuo jiu-baang mbuo buatc camv nyei. Maaih deix naaic mbuo zoux haaix nziaauc hnangv sienx Tin-Hungh mienh. A'hmuangx yie muangx diuh nzung naaic yie cingx jienv gorngv sienx Tin-Hungh, sienx Yesu naaic mv zeiz zoux haaix nziaauc. Maaih deix mienh mbuo laaic duqv hnangv nor, oix sienx wuov douc hnoi, oix jorm wuov douc hnoi, oix mingh wuov douc hnoi, kungx wuov douc hnoi, ninh mbuo laaic duqv hnangv nor nyei. Sienx Tin-Hungh mv maaih nyungc jienv oc, mv maaih nyungc gauh jienv nor yie mingh aqv. Mv maaih nyungc nyauv nor yie mingh aqv. Mingh buoqc zaangc Tin-Hungh naaic se gorngv kungx nyei nor mingh aqv. Mv zeiz jienv oc. Mv zeiz gorngv haaix nyungc baac buoqc zaangc Tin-Hungh, hoqc Tin-Hungh waac, gan Tin-Hungh naaic benx da'yietv yiem nyei maengc. Da'yietv jiex nyungc jienv yiem mbuo nyei maengc naaic, mbuo nyei mouz deic naaic hnangv nor nyei. Sienx Tin-Hungh mienh sai-gorx naaic, mbuo zuqc jienv jiex naaic mv maaih diuh nyungc oc, daaih caeqv taux Tin-Hungh zoux sai-gorx mienh. Mouz laanh mienh naaic, mbuo nyei da'yietv nyei mouz deic naaic, mbuo benx Yesu sai-gorx. Naaiv mv zeiz gorngv yie mv kungx diuh nyungc oc. Hnangv yie gorngv nor, Sunday night naaic, se gorngv cuotv liuz maaih nyungc jienv oc, yie mbuo daaih yiem naaiv nyei juqv norm naaic. Se gorngv mbuo heuc mv haiz yie mbuo biauv weic zuqc yie mbuo naaiv janx maaih buoqc zaangc nyei dorngx. Wednesday night naaic se gorngv kungx oc, yie mbuo daaih yiem naaiv. Mv zeiz gorngv mv maaih diuh nyungc zoux nor mingh nyei. Yie mbuo daaih mv maaih nyungc caeqv taux oc, mv maaih nyungc dangv taux aqv. Yie mbuo maaih ziex dauh doic oc, ninh mbuo fu'jueiv cuotv seix hnoi fai ninh gorngv ninh mbuo zoux nyanc fai horqc dorngh haaix zanc bun fienx daaih gorngv heuc mbuo fu'jueiv caux yie mbuo fu'jueiv mingh maah. Sunday oc, yie mbuo gorngv hnoi naaic yie mbuo buoqc zaangc nyei hnoi. Mv maaih nyungc daaih nzaeng duqv naaic nyei. Naaic benx da'yietv nyungc. Mv zeiz gorngv, o, ih hnoi maaih diuh nyungc gauh jienv deix yie mbuo mingh zoux diuh nyungc. Tin-Hungh nyei jauv jienv jiex da'yietv nyungc. Liuz diuh nyungc naaic daaih fapv bieqc mbuo nyei schedule, fapv bieqc mbuo nyei ziangh hoc. Naaic mbuo zoux hnangv nor nyei, ninh gorngv eix leiz naaic hnangv nor. Jienv nyei bun mbuo mangc taux ih jaax hnoi sienx Tin-Hungh mienh oc, mbuo mv dungx la'guaih huaang-huaang zaang-zaang nyei gorngv mbuo sienx Tin-Hungh aqv, mv baac liuz mbuo mv hnamv taux jienv nyei jauv, mv hnamv taux jaaix jauv. Weic naaiv mbuo buatc nyei oc, maaih camv nyei i ziex hnoi jorm gorx i ziex hnyangx liuz mbuo mv buatc yietc dangh mi'aqv. Yiem mbuo jiu-baang oc, mv baac ninh gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh nyei. Mv baac zorqv mbuo zaah Ging-Sou mangc mbuo buatc taux nyei oc. M'dangv Ging-Sou gorngv haaz nyim nyei waac-beiv nor, maaih deix zuqc norqc nyanc mi'aqv oc. Maaih deix zuqc nqimh lomc mbiorngz zuqc mi'aqv oc. Maaih deix hlo daaih mv haih maaih ziex nyungc nyei. Mv baac haaix dauh hnyouv dongh koi nqoi daaih zipv Ziouv oc, benx Tin-Hungh sai-gorx nyei mienh, ninh mbuo gengh haih ziangh biouv yiem ninh mbuo nyei maengc. Naaic hnangv nor nyei. Mv dungx gorngv laaic duqv gorngv yie mv hiuv duqv oc. Maaih deix mienh gorngv, o, haaix dauh sienx Tin-Hungh daaih, mouz laanh mienh zoux longx nyei sic aqv, mouz laanh benx Yesu sai-gorx, mouz laanh gengh gan Tin-Hungh aqv, mouz laanh sienx liuz Tin-Hungh gengh oix zuqc ziepc zuoqv gan longx Tin-Hungh aqv. Yesu ganh maaih 12 dauh sai-gorx, maaih dauh ginv daaih maaic, ginv lorz zinh nyaanh nyei jauv, ginv maaic Yesu 30 norm zinh, ginv naeqc jaang daic. Baulo ninh nyei doic oc, ziepc zuoqv nyei doic, maaih dauh heuc Ndimatc oc, ginv guei baamh gen, buatc Baulo zoux ziex nyungc mbuoqc horngh sic, gan jienv caux Baulo zoux ziex nyungc gong, mv baac ginv leih Tin-Hungh. Weic naaiv oc, jiu-baang yie hiuv duqv nyei oc, mv zeiz gorngv mouz laanh mienh gorngv yie sienx Tin-Hungh daaih gengh benx Tin-Hungh sai-gorx. Mv baac oix meih mbuo mouz laanh mienh sienx Tin-Hungh daaih mbuo hnamv longx. Mv zeiz gorngv sienx i ziex hnyangx liuz namx hnyouv, fai gorngv sienx i ziex hnyangx mv buatc mi'aqv. Mv gunv mbuo suiv mingh haaix ndau baac mbuo zuqc jorm hnyouv gan longx Tin-Hungh. Hnangv Yesu gorngv taux nor, mv deix haaz nyim waac-beiv naaiv, mbuo nyei hnyouv mbuo mv koi daaih zipv Tin-Hungh nyei waac nor, zaih dangh nziouv zanc hnangv, mbuo nyei nyim daaih ndortv zuqc ziex norm dorngx. Mv gunv zuqc norqc nyanc fai zuqc nqimh lomc mbiorngz zuqc mbuo fai zuqc ziex nyungc hoic taux mbuo. Weic naaiv jienv nyei mbuo zuqc hoqc Tin-Hungh waac, zuqc doqc Tin-Hungh waac. Da'yietv nzangh mienh oc, huaang zaang nyei. Da'nyeic nzangh mienh oc, mv dingc hnyouv oc. Mv nzangh mienh naaiv ninh mv dingc hnyouv nyei mienh, mv dingc hnyouv sai-gorx. Da'nyeic nzangh oc, Yesu aengx mbuox laanh mienh, mv zuqc hnoi ninh mbuo yietc guanh nyei mingh, mbuo jangx jienv oc, Yesu yietc guanh mienh camv nyei mingh jienv Ye^lu^saa^lem. Yesu buatc dauh mienh, Yesu gorngv heuc daaih gan yie maah. Mv dauh mienh ninh ganh laengz oc. Mv baac mv dauh naaiv Yesu ganh gorngv mbuox ninh, gan yie mingh maah. Mv dauh mienh ninh mv laengz, ninh ganh zuqc Yesu heuc ninh oc. Mv lauh mienh naaiv, ninh hnangv naaiv gorngv, daaih gan yie maah. Mv dauh mienh gorngv, Domh Gorx aac, yie tov nzuonx mingh biopv yie nyei die ndaangc. Naaiv benx da'nyeic nzangh. Da'yietv nzangh mienh naaic mbuo buatc oc, ninh ganh laengz, yie gan meih mingh. Mv gunv meih mingh taux ndau daic fai yie gan meih nzengc. Maaih ziex dauh mienh mbuo ganh gorngv, yie sienx Tin-Hungh lorqc, yie ganh mingh. Mv nzangh mienh oc, Tin-Hungh ken ninh mbuo nzuonx, Tin-Hungh gorngv, daaih gan yie mingh maah. Mv dauh mienh gorngv, yie nzuonx mingh biopv dangh yie nyei die ndaangc. Da'nyeic setv mienh oc, ninh mv zeiz gorngv ninh laengz zoux Yesu sai-gorx, mv baac Yesu heuc ninh gan yie. Ninh dau nyei waac bun cing gorngv ninh nyei hnyouv naaic mv dingc, ninh corc maaih hnyouv hnamv tong nyei mienh. Maaih deix sienx liuz Tin-Hungh, o, mbuo duqv hnangv nor hnamv tong. Nzuonx liuz gorngv, yie sienx liuz Tin-Hungh baac daaih zuqc. Mbuo mv nzangh mienh camv jiex nor, dongh mv gaengh sienx Tin-Hungh mienh gauh buatc camv oc. Yie zuov jienv nyei die daic mingh naaiv sai sienx, zuov jienv nyei maa mbuo daic sai sienx oc, dongh mv nzangh mienh oc. Yie zuov jienv ninh mbuo, ninh dau nyei waac bun cing gorngv ninh nyei hnyouv naaic mv dingc yaac ninh gorngv nyei waac naaic hmuangv doic gauh jienv Tin-Hungh. Naaiv naaic hnangv nor nyei. Ninh gorngv nyei waac naaic, yie nyei hmuangv doic gauh jienv Tin-Hungh, yie nyei die naaic gauh jienv Tin-Hungh. Ninh mv zeiz gorngv naaic maaih deix mienh mbuo doqc taux naaiv ninh mbuo laaic duqv gorngv naaic ninh die daic mi'aqv, meih die daic meih gorngv yie naaic jauv cuotv aqv. Mv zeiz oc. Naaic ninh die mv daic oc. Liuz ninh gorngv nyei eix leiz naaic, naaiv da'yietv laanh mienh naaic ninh huaang zaang, da'nyeic laanh mienh naaic ninh se samx-soqv nyei. Ninh gorngv, mbuo duqv sienx fai ni, mv sienx fai ni, yaac maaih jienv wuov dauh ong yiem biauv, maaih jienv wuov dauh gux yiem biauv nyei, mbuo duqv zuov taux ninh nzuonx seix daaih sienx fai ni, yie zuqc hnangv nor zoux oc. Sienx naaic daaih longx nyei, mv baac mv sienx zuov jienv ninh mbuo hnangv nor fai ni. Mv mengh baeqc oc, ninh nyei hnyouv naaic hnangv nor. Laanh mienh naaic buatc zoux sai-gorx jauv naaic mv jienv bun ninh. Sienx Tin-Hungh mienh jauv naaic mv jienv oc, ninh za'gengh mv zunv hnyouv zoux sai-gorx nyei mienh. Maaih deix mienh naaic hnangv nor. Sienx Yesu naaic mv jienv bun ninh. Mv jienv bun ninh mbuo. Dieh nyungc jienv naaiv ninh mbuo daaih mbienx nyei. Mv dauh mienh dorh ninh nyei die mbuo daaih gorngv oc, O, bun yie nzuonx mingh biopv daaih nyei die. Maaih leiz gorngv yie mangc jienv nyei die mbuo gox daaih, ninh mbuo daic mingh nor, yie daaih mingh zoux Tin-Hungh gong maah. Ninh gorngv eix leiz naaic hnangv nor. Liuz dorh dieh nyungc daaih jaiv sin, dorh dieh nyungc daaih zoux gauh jienv Tin-Hungh. Ninh za'gengh mv zunv hnyouv zoux sai-gorx oc. Ninh dorh ninh nyei biauv zong mienh fai ni, ninh gong fai ni, haaix nyungc baac yiem mbuo nyei maengc naaiv dorh daaih gauh jienv deix Tin-Hungh. Naaic hnangv nor, mv dauh sai-gorx naaic hnangv nor. Ninh gorngv dorh dieh nyungc daaih gauh jienv deix. Maaih mienh camv nyei hnangv mv dauh mienh nor, yie gan Ziouv nyei lorqc, zuov dangh yie zoux dangh dieh nyungc ndaangc. Naaic hnangv nor. Haaix nyungc oc, mingh biopv meih die fai, mingh mangc meih die fai, meih maa fai, mingh zoux haaix nyungc fai, zoux dangh dieh nyungc gong fai, gox deix fai oc. Yie maaih dauh janx-doic ninh gorngv mbuox yie, faix nyei ninh haiz Tin-Hungh heuc ninh zoux gong, zoux Tin-Hungh gong. Mv baac ninh mangc daaih zoux Tin-Hungh gong naaic mv siau oc, mv haih goux duqv hmuangv doic. Liuz ninh za'naaic mingh zoux dieh nyungc gong. Liuz ninh zoux gau gong, retire mi'aqv, ih zanc ninh nzuonx daaih lorz Tin-Hungh gong. Mv baac ninh feix duqv ninh zoux Tin-Hungh gong zinh ndaangc. Ih zanc ninh hnamv nzuonx. Yie maaih dauh doic nor, Tin-Hungh ninh duqv Tin-Hungh ceix ziex nyungc fuqv bun ninh, duqv doqc sou longx gau, duqv kauv longx gau ziex nyungc oc. Ninh gorngv zoux Tin-Hungh gong mv duqv nyaanh. Liuz ih zanc ninh mingh zoux ตำรวจ nyei gong oc, mangc mienh wuonx loh nyei mienh. Ninh gorngv mbuox yie, yie gorngv mv dongh hnoi meih maengc haaix nor, ninh gorngv mbuox yie, zinh ndaangc caux mbuo zoux Tin-Hungh gong mv hiuv duqv gorngv haaix hlaax nyeic duqv nyaanh, haaix hlaax nyeic mv duqv nyaanh. Mv baac ih zanc mv zuqc nzauh, haaix hlaax nyeic duqv jienv nyaanh. Ninh gorngv, yie gorngv hnangv nor meih buoqc zaangc nyei jauv hnangv nor, ninh gorngv, O, yie duqv mingh norm mv duqv mingh norm weic zuqc yie zoux 4 hnoi, guinh 3 hnoi nyei gong. Ninh วันอาทิตย์ zuqc zoux nzengc. Yie hnangv gorngv mbuox ninh oc, yie gorngv nyei eix leiz naaiv bun mbuo mangc haaix nyungc gauh jienv bun mbuo. Ih jaax hnoi buatc mv nyungc mienh, mv nyungc sai-gorx za'gengh camv gorqv. Yie hnangv yie gorngv nor, mbienc fai kungx nyei sai-gorx aqv. Mbienc fai kungx nyei sai-gorx naaic camv gorqv, sortv yie mbienc nor yie mingh lorqc. Hnangv ih hnoi mbuo mangc taux naaiv, da'nyeic naaiv fih hnangv nyei oc. Mv zeiz gorngv taux naaiv liuz gorngv zuqc mbuo mienh. Hnangv nor, ih hnoi oc, sienx Tin-Hungh mienh buoqc zaangc yiem dieh norm deic-bung nyei mienh oc, ninh mbuo siev jienv ninh mbuo maengc mingh lorz Tin-Hungh. Mbuo Meiv Guoqv deic-bung oc, niouv jienv cie mingh. Mbuo nyaiv gorx mv fungc nyaiv gorx ninh mbuo oc. Naaiv yie mv zeiz gorngv dorh mbuo mingh beiv taux ninh mbuo, mv baac mbuo horpc zuqc nyaiv gorx ninh mbuo. Yiem dieh norm deic-bung ih hnoi oc, ninh mbuo zuqc fietv ninh mbuo jaang. Ninh mbuo zorqv daaih mbaih jienv oc, janx-waaic mienh mbaih jienv ninh mbuo yietc daapc nor daaih. Naaic gaax mbuo sienx Tin-Hungh nyei fai oc? Sorng sienx Tin-Hungh nor, yie mbuo fietv mbuo jaang. Mv sienx Tin-Hungh nor, bungx mbuo cuotv. Ninh mbuo haaix dauh baac ninh mbuo laengz sienx Tin-Hungh, ninh mbuo zuqc fietv ninh mbuo jaang, ziux jienv fangx bun mienh mangc taux. Mbuo ganh nyei m'zing duqv buatc taux yiem Meiv Guoqv deic-bung oc, yietc diuh nyei mienh wuov mbuo buatc jienv nyei oc. Yiem Iraq deic-bung, Iraq oc, mbuo buatc nyei oc, maaih dauh fu'jueiv lunx nyei oc, ninh gorngv ninh kotv jiex ziemx liuz wuom nyei leiz. Zuqc ninh mbuo nyau jienv ninh, meih sienx Tin-Hungh nyei fai? Sorng meih guangc Tin-Hungh nor oc, meih guangc Tin-Hungh nor, yie mbuo mv daix meih. Mv guangc nor, yie mbuo daix meih. Ninh gorngv, yie fai haih gorngv mv nyiemc nyei Ziouv. Ninh mbuo zorqv ninh mbuo nzuqc ngau, nzuqc ndaauv ngau daaih fietv ninh ga'sie oc, zoux i nqanx mienh. Jaang cuotv nzengc. Ninh mbuo gorngv taux naaiv, mbuox mienh taux naaiv hnangv nor, naaiv mv zeiz gorngv douc taux, naaiv mienh m'zing buatc jienv douc waac nyei mienh yiem wuov buatc taux, douc taux mbuo naaiv. Liuz ninh mbuo douc waac gorngv mbuox mbuo Meiv Guoqv deic-bung, se gorngv mbuo m'zing maengh, mv zeiz m'zing maengh mienh, haaix dauh buatc nyei. Naaiv mv zeiz yie gorngv doqc mbuo mienh oc. Haaix dauh mv m'zing maengh mienh mbuo buatc taux yiem deic-bung naaiv ninh mbuo hoic taux sienx Tin-Hungh mienh. Mv baac se gorngv mbuo buang jienv mbuo m'zing mv mangc, mv baac mbuo m'normh haiz taux mienh gorngv taux, weic zuqc ninh mbuo sienx Tin-Hungh mienh zoux sai-gorx nyei jaax-zinh ndongc haaix hniev. Mv baac mbuo yiem naaiv Meiv Guoqv deic-bung oc, mbuo horpc zuqc nyaiv taux dieh norm deic-bung nyei mienh zoux sai-gorx mienh. Ninh mbuo jaax-zinh gengh hniev gorngv ninh mbuo siev ninh mbuo nyei maengc, siev ninh mbuo hmuangv doic, siev ninh mbuo ndeic, siev ninh mbuo nyei ndau. Ninh mbuo zuqc biaux weic zuqc mienh hoic taux ninh mbuo. Ninh mbuo zuqc zorqv ninh mbuo wuonx loh, ninh mbuo siev ninh mbuo nyei die, siev ninh mbuo maa weic zuqc ninh mbuo wuonx jienv wuov loh, weic zuqc ninh mbuo sienx kaux Tin-Hungh. Mbuo yiem Meiv Guoqv deic-bung oc, hungh hungh hec hec, jiez sin daaih mbuo mv oix haiz kouv haic. A'hmuangx ziangh muonz mangc nangx, ziangh muonz nziaauc. Liuz ih hnoi mv haih jiex daaih mingh buoqc zaangc Tin-Hungh. Mbuo oix njormh haic mbuo mv haih buoqc zaangc Tin-Hungh. Mbuo haih nyaiv duqv gorngv mbuo benx sai-gorx nyei mienh. Naaiv naaiv nzunc baav yie gorngv daaih oc, zaqc gorngv bun taux mbuo. Naaiv nuqv taux yie ganh nyei maengc fih hnangv nyei. Nzunc baav yie zunh taux mbuox taux ninh mbuo, gorngv zoux sai-gorx mienh mbuo hnangv nyaiv taux mbuox taux ninh mbuo. Ninh mbuo siev ninh mbuo maengc, mbuo zuqc siev haaix nyungc weic Tin-Hungh? Siev dien ziangh hoc daaih naaiv mbuo zungv mv zuqc yangh jauv, jiez sin daaih niouv jienv cie daaih naaiv hnangv. Daaih zueiz jienv yietc norm ziangh hoc zueiz jienv don mau nyei dorngx, mv zuqc haaix nyungc gangx taux mbuo. Juangv maaih nziaaux zorm oc, yuoqv maaih nziaaux naamx. Mbuo maaih haaix nyungc zuqc diev yiem mbuo naaiv naaic? Zoux Yesu sai-gorx naaic hnangv haaix nor? Naaiv jienv nyei bun mbuo, ih jaax hnoi mbuo buatc maaih nyungc sai-gorx za'gengh camv gorx, se gorngv mbienc kungx nor mingh buoqc zaangc nyei, kungx mbienc mingh hoqc Ging-Sou nyei. Ih hnoi naaiv maaih ganh nyungc gauh jienv deix. Yie hnamv zaaic maaih haaix nyungc gauh jienv Tin-Hungh oc yiem mbuo nyei maengc naaiv. Mv baac se gorngv mbuo benx, mbuo hnamv gaax mbuo gengh benx Yesu sai-gorx fai, mbuo gauh zoux benx leiz. Mbuo gauh zoux benx leiz hnangv mbuo mangc taux Siang-Ngaengc Waac oc, mbuo buatc I^saa^laa^en Mienh ninh mbuo zoux benx leiz. Yie mbuo Apc^laa^ham nyei zeiv-fun naaic, yie mbuo zoux nyungc lingc, zoux nyungc leiz, yie mbuo jiex gaatv zoux naaiv zoux naaiv lorqc. Mv baac ninh mbuo gengh mv zeiz siang-yungz jiex daaih nyei mienh. Naaiv jienv nyei mbuo, mbuo mangc taux Yesu dau ninh hnangv nor, ninh gorngv, Sueih daic mingh nyei mienh. Yesu gorngv, Daaih gan yie maah! Ninh gorngv, O, yie zuqc nzuonx mingh biopv daaih nyei die. Mv zeiz gorngv ninh die daic liuz oc, ninh gorngv, mv baac ninh gorngv, Yie zuqc mingh goux nyei hmuangv doic. Ziouv, yie oix gan meih lorqc, maaih ganh nyungc gauh jienv deix. Yesu dau nyei waac, Sueih daic mingh nyei mienh biopv ninh mbuo nyei daic mingh nyei mienh aqv. Meih gunv mingh zunh Tin-Hungh zoux Ziouv gunv nyei kuv fienx. Lugaa Sou da'9 zaang 60 yiemc. Eix leiz hnangv nor, mv zeiz gorngv ninh die daic mi'aqv. Ninh die daic mi'aqv nor, mingh biopv duqv nyei lorqc. Mv zeiz gorngv ninh die daic mi'aqv, mv biopv, mv zeiz oc. Yesu mv zeiz gorngv meih die daic liuz mv dungx biopv, nqu mingh zunh kuv fienx. Mv zeiz hnangv nor oc. Mv zeiz gorngv guangc jienv meih die daic mingh biopv, mv zeiz. Mv baac maaih eix leiz oc, ninh nyei die naaic longx nyei, ziangh jienv nyei. Mv baac ninh gorngv, Yie zuqc mingh goux dangh nyei die, mangc dangh nyei maa mbuo. Liuz dongh hnoi ninh mbuo goux dangh naaiv se daaih mingh zoux Tin-Hungh gong lorqc. Yiem wuov gitv lungh ndiev naaic mbuo zuqc bieqc hnyouv taux ninh mbuo fiem-fingx fai ninh mbuo gorngv nyei waac oc. Yiem wuov gitv lungh ndiev naaic meih zoux dorn-hlo nyei gong naaic jienv. Ninh mbuo fingx naaic dorn-hlo nyei gong naaic jienv oc. Dorn-hlo naaic ninh mbuo nzipc liouh nyei jauv oc, yaac duqv yietc i gouv hnangv yietc nyungc zeiv oc. Se gorngv meih die maaih 100 ndorn nyaanh nor, dorn-hlo naaic duqv 50. Liuz wuov deix naaic ninh mbuo bun nqoi. Wuov zuqc hnoi ninh mbuo bun nqoi daaih nor ninh mbuo mv haih maaic oc. Liuz nzong ndau naaic mv haih maaic nor, ninh mbuo zuangx jienv wuov zoux hnangv nor. Liuz nor ninh mbuo mv haih maaic bun doic. Liuz nor nzipc liouh mv baac dorn-hlo naaic hnangv nor zoux oc, ninh mbuo bun hnangv nor. Mv baac biopv nyei jauv yaac fih hnangv nyei oc. Dorn-hlo naaic ninh mbuo biopv ninh die maac benx jienv nyei gong yiem ninh mbuo fingx naaic. Se gorngv ninh mv biopv nor, mv daan gorngv zuqc mienh mangc daaih oc, zuqc dongh mienh gorngv taux gorngv ninh mv tong ninh die maac hnangv. Mv daan gorngv zuqc mangc daaih hnangv. Mv baac naaiv yietc nyungc jienv oc, weic zuqc ninh hnangv nor gorngv bun yie mingh biopv dangh oc. Yesu mv zeiz gorngv, O, meih die daic mi'aqv, mv dungx biopv, mv zeiz oc, mingh zunh kuv fienx, mv zeiz. Ninh gorngv eix leiz naaiv, yie nyei domh mienh, yie nyei die maac gauh jienv jiex Yesu Giduc. Gauh jienv jiex naaic. Se gorngv ninh mv biopv nor, zuqc mienh mangc daaih, zuqc mienh mangc piex ninh zunh nyei kuv fienx, mienh zungv muangx mi'aqv oc. Yesu hiuv duqv naaic nyei. Mv baac yiem ninh mbuo fingx naaic, ninh gorngv eix leiz naaic, ninh gorngv tov nzuonx mingh biopv yie nyei die ndaangc. Maaih eix leiz gorngv ninh die naaic mv gaengh daic, mv baac ninh oix nzuonx mingh goux jienv, oix yiem jienv wuov hnangv. Ninh dorh ninh die daaih jaiv sin yaac maaih deix mienh mv oix sienx Tin-Hungh, ninh gorngv, Waac, yie nyei die mbuo mv gaengh sienx aac, yie nyei die mbuo sienx, yie sienx lorqc. Yie nzuonx mingh zuov taux yie nyei die mbuo daic, yie sienx lorqc. Mbuo haiz taux ih gitv daaih lungh ndiev naaic hnangv nor, yie zoux Tin-Hungh gong lorqc, se gorngv hnangv nor liuz, yie gan Yesu lorqc, mv baac hmuangv doic gauh jienv jiex, maaih hmuangv doic nyauv haic aqv. Yie oix sienx Tin-Hungh lorqc, mv baac maaih naaiv nyauv, maaih naaiv baeng, maaih naaiv baeng oc. Weic naaiv Yesu dau nyei waac eix leiz gorngv taux oix zuqc bun yie Tin-Hungh zoux Ziouv gunv nyungc-nyungc yiem meih maengc. Yesu gorngv yiem dien nor dorngx naaic gauh hiev jiex oc. Yesu gorngv taux naaic, yiem Lugaa Sou 14 zaang 26 yiemc oc, hmuangv doic naaic se mv gauh jienv Tin-Hungh. Naaiv naaic zuqc hnangv nor nyei. Se gorngv mbuo oix tongx nimc Tin-Hungh, oix taaih Tin-Hungh naaic, Tin-Hungh nyei waac oix zuqc gauh jienv jiex nyungc-nyungc. Weic naaiv mbuo zoux fu'jueiv mienh lorqc, mbuo zuqc tongx nimc mbuo die maac. Ging-Sou gorngv jienv mengh nyei oc. Mbuo zuqc tongx nimc mbuo die maac. Fu'jueiv oix zuqc muangx die maac mengh nyei oc. Mv baac mbuo nyei die maac naaic mv gauh henv jiex, mv gauh hlo jiex Tin-Hungh gorngv nyei waac. Se gorngv haaix nyungc domh mienh gorngv daaih dorngc Tin-Hungh waac, mbuo zuqc ei Tin-Hungh nyei waac. Hungh jaa mbuo zuqc mbuoqc hungh jaa, zuqc muangx hungh jaa oc. Mv baac hungh jaa naaic mv gauh henv, mv gauh hlo Tin-Hungh nyei waac. Tov hungh jaa gorngv nyei waac dorngc Tin-Hungh, mbuo zuqc muangx Tin-Hungh nyei waac, mv zeiz muangx hungh jaa nyei waac. Ging-Sou naaic mengh gorngv hnangv nor bun mbuo mv zuqc cai taux oc. Weic naaiv Yesu gorngv taux zoux sai-gorx mienh yiem Lugaa Sou 14 zaang 26 yiemc gorngv, Haaix dauh daaih lorz yie yaac maiv hnamv yie gauh camv hnamv ninh ganh nyei diex maac, ninh nyei auv caux ninh nyei fu'jueiv caux muoz-doic, liemh ninh ganh nyei maengc, wuov dauh maiv haih zoux yie nyei sai-gorx. Yesu gorngv yiem Lugaa Sou 14 zaang 26 yiemc, haaix dauh daaih lorz ninh, maiv hnamv ninh gauh camv jiex ninh nyei diex maac, ninh nyei auv caux ninh nyei fu'jueiv caux ninh hmuangv doic, caux ninh ganh nyei maengc oc, wuov dauh maiv haih zoux Yesu nyei sai-gorx. Yie gorngv mbuox, zoux sai-gorx mienh sienx Yesu nyei mienh, mv baac mv zeiz ndau-ndau ndaam mengh sienx Yesu liuz gorngv ninh mbuo oix zoux sai-gorx nyei mienh. Weic zuqc ninh mbuo camv nyei, ninh mbuo hnamv ninh mbuo ganh, hnamv ninh mbuo hmuangv doic, hnamv ninh mbuo diex maac, hnamv fu'jueiv, mv deix zungv horpc zuqc hnamv nyei oc. Mv baac mv haih gauh hnamv, gauh camv jiex Tin-Hungh. Naaiv naaic eix leiz naaic, ninh gorngv eix leiz naaic hnangv nor nyei. Se gorngv mbuo ginv bun Yesu zoux da'yietv yiem mbuo nyei maengc, maaih deix mienh hnangv nor gorngv oc. Mbuo jangx taux Bide gorngv, Bide gorngv, Yie guangc nzengc nyei hmuangv doic, guangc nzengc nyei nyungc, guangc nzengc yie zoux nyei gong, guangc nzengc nyungc gan Ziouv mingh duqv haaix nyungc longx oc. Se gorngv mbuo ginv bun Yesu zoux da'yietv yiem mbuo nyei maengc, sai-gorx mienh za'gengh mv piatv oc, weic Tin-Hungh laengz nyei. Mbuo duqv nyei naaic gengh hnamv zaaic nyei. Ging-Sou ninh gorngv mbuo duqv nyei yiem naaiv tin-dorngh naaic, yiem naaiv baamh gen mbuo hnamv zaaic. Mbuo hnamv zaaic nyei oc. Naaiv jienv nyei sai-gorx mbuo, jienv nyei oc, mbuo Tin-Hungh ninh laengz jienv ziex nyungc bun taux sienx Tin-Hungh nyei mienh. Mbuo hnamv zaaic taux dongh mbuo duqv nyei. Yietc nyungc mbuo duqv buangh Yesu hmien doic hmien. Yietc nyungc mbuo duqv yiem tin-dorngh. Yietc nyungc mbuo duqv buatc dongh mbuo hnamv nyei yiem wuov tin-dorngh, dongh mbuo hnamv nyei mienh yiem wuov tin-dorngh. Mbuo duqv yietc liuz yiem wuov tin-dorngh. Mbuo hnamv zaaic oc. Naaiv za'gengh aqc nyei bun taux zoux haengh douh nyei mienh. Maaih deix gorngv hnangv nor zoux haengh douh mienh ni oc. Ninh mbuo maaih domh mienh ni oc. Se gorngv meih domh mienh gengh gox oc, mv haih goux meih, goux ninh mbuo ganh aqv. Ninh mbuo qiemx zuqc meih goux oc. Camv nyei oc, mienh nzuonx daaih goux douc ninh mbuo domh mienh. Liuz ninh mbuo domh mienh daic mingh, aengx mingh zoux haengh douh nyei gong. Maaih nyei oc. Yie mbuo hiuv duqv Janx hnangv nor, ninh mbuo mingh dieh norm deic-bung zoux haengh douh, ninh maa mbuo ganh yiem oc. Mv baac taux ninh maa mbuo aav lamh daic aqv, mv haih goux ninh mbuo, ninh mbuo nzuonx i ziex caamx daaih goux douc liuz ninh maa mbuo daic liuz biopv liuz oc, ninh mbuo aengx nzuonx mingh zoux haengh douh nyei gong. Maaih nyei hnangv nor nyei. Mv baac corc ninh mbuo ganh haih goux ninh mbuo ganh nyei. Mbuo zuqc zoux weic Tin-Hungh, mbuo zuqc ziangh weic Tin-Hungh. Mbuo mv haih dorh hmuangv doic daaih gorngv, yie weic nyei hmuangv doic oc, weic nyei auv, weic nyei fu'jueiv, weic nyei diex maac se daaih mv zoux Tin-Hungh gong. Mbuo mv haih nyei. Maaih hnoi mbuo zuqc gorngv mengh daaih yiem mbuo sienx Tin-Hungh daaih, mbuo hnangv nor zoux weic Tin-Hungh. Zoux sai-gorx nyei mienh oix zuqc siev. Zoux sai-gorx nyei mienh naaic, mv daan gorngv oix zuqc siev jienv hnangv oc, oix zuqc mingh zunh kuv fienx. Weic zuqc mienh oc, ninh mv haiz kuv fienx, ninh mv sienx kuv fienx, mv sienx Yesu zuqc ndortv deic nyuoqc. Weic naaiv jienv nyei mbuo zuqc Yo^han Sou mbuo 8 zaang 24 yiemc mbuo buatc oc, cuotv liuz ninh mbuo sienx kaux Tin-Hungh, ninh mbuo zuqc ndortv deic nyuoqc. Weic naaiv gengh jienv nyei mbuo mbuox mienh taux kuv fienx nyei jauv. Da'yietv nzangh mbuo buatc oc, ninh, Tin-Hungh ninh ganh gorngv ninh laengz oc, hmuangx za'zaang nyei laengz. Da'nyeic nzangh oc, mbuo buatc Saamson soqv nyei, Tin-Hungh heuc ninh, mv baac ninh dorh ziex nyungc daaih jaiv sin. Da'faam nzangh oc, mv nzangh mienh naaiv heuc ndaamv hnyouv nyei mienh. Ndaamv hnyouv nyei mienh oc, naaiv naaic ndaamv hnyouv nyei zoux sai-gorx nyei mienh. Aengx maaih laanh mienh naaiv benx da'faam dauh oc, gorngv mbuox Yesu. Mv daan ninh gorngv mbuox Yesu, Domh Gorx aac, yie oix gan meih mingh nyei, mv baac yie tov nzuonx mingh dangh yie hmuangv doic. Mv nzangh mienh dongh mv baaux nzangh mienh oc. Mv baaux nyungc mienh. Mbuo buatc Lugaa Sou 9 zaang 61 yiemc oc, da'yietv laanh mienh ninh hmuangx za'zaang nyei laengz, Ziouv aac, yie laengz gan meih mingh. Mv gunv mingh taux ndau meih mingh taux baac, Yesu gorngv, saeng-kuv zungv maaih dorngx yiem nyei, yie mv maaih dorngx yiem. Meih zuqc saauv, meih zuqc hiuv duqv meih laengz nyei. Da'nyeic nzangh mienh oc, Tin-Hungh gorngv heuc gan yie maah, ninh se Saamson soqv, ninh lorz dorngx jaiv sin. Mba'hnoi yie loc gorngv, mbuo mienh waac gorngv mienh lueic maaih lamh gorngv. Zinh ndaangc loz-hnoi mienh gorngv mienh lueic maaih lamh gorngv, zaux mun maaih lamh corngv nor, ninh mbuo gorngv hnangv nor. Liuz loz-hnoi mienh gorngv deix yie zuotc jienv hnangv nor. Nyei hnoi yie corc zuqc mv dien nyei mbu'ndoqc dorn tatv mv dien mingh hnangv oc. Liuz zanc-zanc corc zuqc mun. Zoux haaix nyungc oc, zinh ndaangc naaic mv funx taux, mv baac ih zanc yietv fiev nzaangc nor, yietv guinh nyei nzaangc aengx corc zuqc tatv mi'aqv. Nziaamv guoqv jienv nyei zeiv. Nyei Ging-Sou yietv fiev yietv dongz aengx corc zuqc mv dien tatv mingh hnangv nor oc. Yietc gau naaic zungv jangx taux mbu'ndoqc dorn ndongc haaix jienv, zungv mv hnamv taux mbu'ndoqc dorn. M'hnoi oc, m'norm ziangh hoc gengh haaix zanc naaic mun jienv naaic. Kungx corngv zuqc naaic hnangv, weic zuqc haaix nyungc mv mun nyei naaic mbuo zuqc mv baac mbuo mv hiuv oc. Mun mbuo sai zuqc daaih hiuv. Hnangv dauh mienh nor, ninh gorngv jaiv sin hnangv nor da'nyeic dauh oc, yie zuqc nzuonx mingh goux dangh nyei domh mienh naaic, zuov taux ninh mbuo daic mingh daaih, yie mingh zoux Tin-Hungh gong maah. Hnangv Cong-Mengh Sou ninh gorngv mienh lueic mienh gorngv wuov ndau jauv maaih jienv sienh nyei nor. Mienh gorngv heuc mingh zoux gong, ninh gorngv ndau jauv maaih sienh nyei. Da'faam dauh mienh naaiv ninh gorngv mv baac wuov nyungc mienh. Yesu ninh gorngv haaix dauh nanv, wuov zuqc Yesu dau taux ninh, ninh gorngv, Yie gan meih lorqc, Ziouv aac, mv baac maaih deix mienh yie haiz gorngv naaiv haiz gaux mi'aqv, mingh doqc Ging-Sou maah, oix mingh lorqc mv baac, mingh buoqc zaangc maah, oix mingh lorqc mv baac, muangx kuv fienx maah, oix mingh lorqc mv baac, mingh bieqc wuic maah, oix mingh lorqc mv baac. Mv baac nyungc mienh nor, mv gunv mbuo maaih haaix nyungc mv baac baac mv dungx mv baac oc. Naaiv naaic hnangv nor nyei, mv baac haaix nyungc, mv baac haaix nyungc, mv baac hnangv. Ninh mbuo maaih ziex nyungc nyei jaiv sin, maaih ziex nyungc gorngv taux. Mv dauh mienh ninh gorngv, Domh Gorx aac, yie oix gan meih mingh nyei lorqc, mv baac tov nzuonx mingh mbuox dangh yie nyei hmuangv doic. Yie nzuonx mbuox dangh nyei auv gorngv yie mingh aqv, nzuonx daaih mbuox dangh nyei die mbuo gorngv yie mingh zoux Tin-Hungh gong aqv. Yesu dau ninh, haaix dauh nanv jienv la'bieiv laih lingh mv baac ninh huin nzuonx mangc nqa'haav, wuov dauh maiv puix yiem Tin-Hungh nyei guoqv. Mv zeiz gorngv mv puix zoux nyei sai-gorx oc. Mbuo muangx longx. Haaix dauh nanv jienv laih lingh nyei jauv oc, mv baac ninh huin nqaang nzuonx, mv puix yiem tin-dorngh nyei guoqv. Mv zeiz gorngv mv puix zoux nyei sai-gorx. Duqv mingh tin-dorngh nyei lorqc, mv baac mv puix zoux nyei sai-gorx hnangv. Mv puix yiem tin-dorngh nyei guoqv nyei mienh. A'jang mbuo baaux deix nzung oc, hepc nyei jauv. Mingh tin-dorngh nyei jauv naaic hepc oc. Mienh camv lorz duqv buatc domh jauv yangh, zoux nyungc sic mienh mv buatc Tin-Hungh guoqv. Ging-Sou ndongc naaiv mengh oc. Hnangv naaic mbuo zoux nyungc sic nyei jauv naaic, mbuo hnangv naaiv duqv buatc Tin-Hungh guoqv, Tin-Hungh hnangv naaiv gorngv jienv naaic. Mv laanh mienh naaiv ninh hnyouv naaic yiem biauv. Yie gorngv mv laanh mienh naaiv ninh hnyouv naaic yiem biauv fai yiem, yie gorngv eix leiz naaic, mbuo buatc oc, gorngv naaiv mengh baeqc ninh gorngv mbuox m'sieqv dorn oc, m'sieqv dorn naaiv gauh mengh baeqc deix. M'sieqv dorn nyei mienh naaic, mbuo cuotv biauv nyei mienh oc, loz-hnoi mienh, ih zanc naaiv mv hnangv nor mi'aqv. Ih zanc naaiv deix baav nqox daaih longc mbuo, mv baac sieqv dorn gan jienv daaih maaih nyei. Mv baac gox baan naaic mbuo sieqv dorn mbuo gorngv heuc bungx nyei mienh oc, ninh mbuo laaic duqv ninh mbuo gorngv waac bungx, mv zeiz gorngv ndoh jienv oc, mv zeiz gorngv zuqc mienh ndoh jienv liuz zanc bungx nqoi, mv baac maaih eix leiz gorngv duqv mingh dorng jaa oc, bungx naaic hnangv nor. So wuov zuqc hnoi nor mbuo naaic cuotv gaengh mienh fai mbuo mingh caux nqox mienh yiem mienh fai hnangv nor, eix leiz hnangv nor. Se gorngv haaix dauh sieqv dorn oc, mingh taux oc, duqv ninh mbuo domh mienh mingh dorng jaa mi'aqv, bungx mi'aqv, dorng jienv jaa, mv baac ninh mbuo hnyouv zanc-zanc kungx hnamv taux ninh mbuo biauv, hnamv taux ninh die, hnamv taux ninh maa, hnamv taux ninh nauz, hnamv taux ninh dorc, hnamv taux ninh nziex, hnamv taux ninh mbuo laangz zong mienh, mv gunv ninh mbuo bungx mingh oc. Mv nyungc mienh nor mbuo hnamv daaih gorngv ninh haih buangv hnyouv buangv eix longc ninh nqox nyei fai? Jorm hnyouv nyei a'hneiv yiem nyei fai oc? Ndongc haaix baac ninh hnyouv naaic maaih buonc yiem wuov biauv. Zoux mv deix haaix nyungc aac, ninh mbuo ninh nyei maa-buoc mbuo, ong-buoc mbuo ndongc haaix mv haih ndongc ninh die ninh maa mbuo longx. Ninh nyei nauz doic mbuo ndongc haaix mv haih ndongc ninh nyei nauz zien nauz yiem biauv. Muoz-doic mbuo yiem biauv oc, ninh hnangv nor, ninh hnyouv hnangv nor. Mv baac naaiv naaic hnangv nor dongh nyungc mienh naaic, zoux naaiv hnangv nor ninh mbuo mangc daaih dongh mv setv mienh naaic. Zinh ndaangc hnangv yie gorngv nor, mbuo zoux auv nyei mienh naaic, mbuo cuotv mingh naaic, mbuo siev jienv mbuo nyei hmuangv doic zeiz hnangv, siev jienv mbuo hmuangv doic mingh caux mv buonc mienh yiem. Liuz wuov zuqc hnoi nor, caux jienv mbuo nqox benx yietc norm sin. Se gorngv mbuo hnamv duqv tong mienh nor gorngv, Ov, zeiz lorqc, yie nyei maa mbuo hnamv yie, yie nyei nauz mbuo, nyei gorx mbuo, nyei muoz-doic cien-ceqv hnamv yie nyei. Mv baac ih zanc yie duqv nyei nqox daaih hnamv yie, yie daaih zuqc dorng jaa nyei mienh, yie zuqc maaih fu'jueiv, zuqc maaih hmuangv doic mienh. Yie duqv caux jienv ninh yiem naaiv, yie gengh a'hneiv gorngv fungc aqv. Mv gunv hmuangv doic yiem biauv ndongc haaix longx, mv baac ih zanc duqv aengx gauh longx jiex. Dongh nyungc sieqv dorn naaiv, ninh mbuo gengh buangv hnyouv buangv eix gorx yiem naaiv aqv. Mv zeiz nor ninh mbuo haaix zanc oix nzuonx wuov, oix nzuonx wuov biauv hnangv nor nzuonx. Sienx Tin-Hungh mienh zoux sai-gorx naaic hnangv nor, ndaamv-hnyouv nyei mienh hnangv nor nyei. Sienx Tin-Hungh daaih oc, hiuv duqv gorngv tin-dorngh ndongc wuov longx, hiuv duqv Tin-Hungh ndongc naaiv longx nyei. Mv baac se gorngv ninh mbuo ndaamv-hnyouv mienh naaic, ndongc haaix oix nzuonx taux loz nyei jauv, oix nzuonx taux zoux deix loz nyei zuiz, nzuonx taux loz zinh ndaangc mbuo sienx mienv nyei jauv naaic hnangv nor, nzuonx deix loz jauv, yie nzuonx naaiv nzuonx wuov, maaih ziex nyungc daaih nzuonx daaih loz, ninh mbuo nyei hnyouv naaic paaix daaih zoux i maengx mi'aqv. Ndaamv-hnyouv nyei mienh, mv zunv dingc hnyouv. Liuz wuov zanc nqox longc jienv nqox buatc zeiz lorqc ninh nyei sin yiem naaiv, mv baac ninh hnyouv mv zeiz yiem naaiv. Mbuo longc daaih auv naaic hnangv nor, ninh sin yiem naaiv, mv baac ninh hnyouv yiem wuov biauv naaic, mbuo hnangv naaiv longc duqv jorm. Zeiz hnangv. Hnangv nor nyei, mbuo sienx Tin-Hungh mienh hnangv nor. Mbuo gorngv mbuo sienx Tin-Hungh nyei oc, mv baac mbuo nyei hnyouv mv yiem wuov. Mv yie zeiz Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv, haaix dauh nyei hnyouv yiem haaix oc. Zeiz hnangv, haaix dauh nyei zinh zoih yiem haaix, haaix dauh nyei jaaix nyei ga'naaiv yiem haaix, wuov dauh mienh nyei hnyouv yiem wuov nor. Yesu gorngv oc, zeiz hnangv. Hnangv ninh naaic gaax mbuo, mbuo siou jaaix ga'naaiv yiem haaix oc? Mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo jaaix ga'naaiv yiem haaix, mbuo nyei hnyouv yiem wuov oc. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv jienv mbuox mbuo nyei hnangv. Weic naaiv jienv nyei bun mbuo, mbuo nyei haaix nyungc jaaix, weic naaiv yie gorngv mbuo siou jaaix ga'naaiv yiem wuov tin-dorngh, mbuo nyei hnyouv zanc-zanc yiem wuov tin-dorngh. Weic naaiv mbuo nyei siou jaaix ga'naaiv yiem wuov tin-dorngh nor, mbuo nyei hnyouv zanc-zanc yiem Tin-Hungh nyei waac, zanc-zanc yiem Tin-Hungh nyei jauv, yiem Tin-Hungh nyei ziex nyungc. Yiem mbuo jiu-baang naaiv hnangv nor gorngv, maaih mienh camv oc, maaih ziex nzunc ninh mbuo oix mingh zoux Tin-Hungh gong, mv baac ninh mbuo gorngv mv baac. Oix mingh muangx Tin-Hungh nyei waac mv baac. Oix mingh zoux haaix nyungc mv baac weic Tin-Hungh jauv mv baac. Mv gunv weic haaix nyungc mv baac baac oc. Mv dungx dorh daaih dangv jienv mbuo, dorh daaih benx jaiv sin nyei jauv, dorh daaih benx gorngv, Ov, yie oix lorqc, mv baac mv baac. Zorqv guangc nzengc mv baac mi'aqv oc. Oix zoux nyungc, horpc zuqc zoux nyungc, gunv zoux aqv. Mv dungx dorh mv baac oc. Mbuo ndongc haaix maaih mv baac nyei lorqc, maaih nyungc mv baac nyei. Jienv nyei weic naaiv mbuo mangc taux ih hnoi mbuo hoqc nyei, mbuo zuqc tov Tin-Hungh oc. Tov Tin-Hungh tengx mbuo, maiv dungx bun mbuo hlo hangh zaang-zaang nyei laengz gan Yesu zoux sai-gorx, mv baac mv hiuv duqv mbuo laengz nyei. Maaih camv nor zinh ndaangc mbuo mv hiuv duqv mbuo laengz nyei. Yie benx yietc dauh oc. Zinh ndaangc sienx Yesu nor, yie gengh nyienz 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 nyienz. O, daaih sienx Yesu loh, meih maa mbuo gorngv Yesu waac. Naaiv daaih taux gorngv, mv dauh mienh gorngv dorh ndaauh daic, yie zuotc mv duqv ninh mbuo gorngv nyei waac. Gorngv sienx Yesu meih loh nor, mv duqv sienx Yesu nor, haaix nyungc mv hiuv duqv. Taux Sunday gorngv heuc mingh buoqc zaangc Tin-Hungh nor, mingh taux ninh mbuo gorngv ganh nyungc waac mbuo muangx hiuv nzung mv maaih sou mv maaih. Taux m'hnoi doix jienv mienh bungx nangx nyei gauh zanc deix, m'hnoi oix mingh naaic zoux, mv oix mingh lorz Tin-Hungh, weic zuqc yie mv gaengh sienx Tin-Hungh oc. Mv baac gorngv yietc biauv mienh sienx mi'aqv oc. Mv baac taux Meiv-Guoqv deic-bung daaih maaih norm ziangh hoc yie mingh taux wuic dorngh mingh. Yie wuov jiex wuic dorngh hoqc hiuv duqv taux gorngv yie zoux zuiz-mienh. Yie qiemx zuqc Yesu Giduc. Se gorngv yie mv sienx Yesu, yie ndortv deic nyuoqc. Sienx Yesu maaih eix leiz gorngv yie longc nzuih nyiemc mv baac longc hnyouv sienx dorh nyei maengc ei jienv Tin-Hungh waac. Yie ganh sienx daaih, yie ganh ei jienv Tin-Hungh waac ziangh wuom nyei leiz, yie ganh oix lorz Tin-Hungh. Nyei maa mbuo mv zuqc gorngv taux gorngv dorn aac, se gorngv mbuo naaic taux ninh mbuo yiem jienv naaiv mbuo hiuv duqv nyei oc. Mv zuqc gorngv mbuox jienv, ih ndorm meih gunv zuqv jienv lui-houx mingh buoqc zaangc aqv oc. Ih ndorm meih zuqc zuqv jienv, yie mbuo zuov jienv meih aqv oc. Mv zuqc naaic taux jiex. Weic zuqc ninh mv zuqc gorngv taux mbuox yie gorngv zuqc mingh lorz Tin-Hungh, weic zuqc sienx Tin-Hungh mienh oix zuqc mingh lorz Tin-Hungh. Mv zuqc gorngv yie zeiz liemh ziepc zuangx zaang zinh ndaangc nor mv oix mingh, weic zuqc mv gengh zien siang-yungz jiex daaih nyei mienh. Goiv gorngv liuz mv deix waac hnangv, mingh naaic zoux benx leiz, mingh nyei maa mbuo a'hneiv nor mingh baac mv nzuonx biauv. Yiem jiex sunx naaic hnangv nor, sunx พนัน, mingh baac mv nzuonx yie mbuo dorngx oc, mingh baac hiuv duqv nangx cuotv nor, hungh hungh zaang zaang mingh aqv. Ih zanc maaih mienh hnangv nor, daaih buoqc zaangc naaiv mbuo zungv mv nzuonx mbuo biauv loh, hungh hungh zaang zaang zuqc mingh dieh norm dorngx aqv, weic zuqc mbuo daaih naaiv benx leiz, daaih zoux benx leiz hnangv, mv zeiz gorngv daaih buoqc zaangc Tin-Hungh. Mbuo daaih buoqc zaangc Tin-Hungh naaic, Tin-Hungh jienv jiex oc. Da'yietv tov bun mbuo mv dungx hungh hungh zaang zaang hnangv naaiv zoux. Zorqv mbuo dongh nyungc mienh mbuo zuqc zaah longx deix mbuo nyei maengc, mangc gaax mbuo gengh sienx Tin-Hungh nyei fai. Da'nyeic setv oc, tov Tin-Hungh bun mbuo maiv dungx sa-samh sa-soqv nyei ngaih zoux Yesu nyei sai-gorx, zoux Yesu paaiv mbuo zoux nyei gong. Mv dungx gorngv zuov dangh, zoux dangh naaiv zoux dangh wuov, yie sienx daaih yie daaih zoux lorqc. Ih zanc zinh ndaangc oc, maaih norm ziangh hoc yie nyei maengc, maaih dauh mienh zunh doz ninh gorngv, Tin-Hungh liuc leiz ziangx meih nyei maengc. Meih cuotv seix daaih mv zeiz ca'bouc, Tin-Hungh liuc leiz ziangx. Yie hnamv taux yie zoux haaix nyungc cuotv seix daaih yiem พม่า deic-bung, liemh heh zungv maiv daaih nyei deic-bung, mienh kouv deic-bung oc. Liuz yietc kang Tin-Hungh bun nyei domh mienh dorh jienv yie taux naaiv Meiv Guoqv deic-bung daaih, naaic hnangv nor zoux haaix nyungc. Liuz dauh mienh gorngv, meih oix bun meih maengc Tin-Hungh longc nor, meih mingh naaiv oc, tov Tin-Hungh. Yie daaih ei jienv ninh faaux naaic mingh. Ziouv, yie gorngv mv hiuv duqv yie zoux haaix nyungc baac, naaiv yiem high school senior oc, mv hiuv duqv Tin-Hungh oix yie zoux haaix nyungc, sueih binc Tin-Hungh longc yie zoux. Yie hnangv nor laengz oc. Yie nyei hnyouv zinh ndaangc yie gorngv yie oix mingh zoux ตำรวจ. Yie nor yie gorngv mbuox Janx hnangv nor, mv baac yie gorngv sueih Tin-Hungh longc hnangv nor. Liemh zeih Tin-Hungh koi nqoi daaih ziex norm horqc dorngh koi nqoi daaih bun maaih qangx mingh hoqc taux Tin-Hungh nyei waac. Mv dungx ngaih nyei. Liuz hnangv yie gorngv nor, mv gunv jiex daaih mv deix ziepc lengh hnyangx nor, yie mv hnamv nzuonx oc. Mv feix duqv gorngv feix duqv zoux diuh nyungc fai maah, feix duqv zoux wuov oc. Yie laengz zingh Tin-Hungh bun yie maaih qangx zunh ninh nyei kuv fienx. Weic zuqc nyungc-nyungc yienc jienv, nyungc-nyungc jiex nzengc, Tin-Hungh nyei waac yietc liuz mv yienc hnangv. Weic naaiv duqv zunh ninh nyei kuv fienx funx jaaix, funx jienv jiex, funx dongh mv zic zinh jiex nyei nyungc-nyungc. Naaic hnangv nor yiem yie nyei maengc oc. Yie nzuonx seix yaac fih hnangv nyei, mv gunv gorngv zoux haaix nyungc baac nzuonx seix yie mangc taux yie gorngv nyungc-nyungc dongh yie Tin-Hungh oix yie zoux nyei, yie oix zoux nyei wuov nyungc. Mv zeiz gorngv feix duqv nyei maengc. Da'faam setv mienh oc, mbuo tov Tin-Hungh bun mbuo mv dungx nanv jienv laih bieiv oc. Maaih deix mienh gorngv mbuo sienx Tin-Hungh aqv, nanv jienv laih bieiv liuz mv baac corc huin nqaang nzuonx. Daix, mv baac deix baav yie oix zuqc, yie oix. Maaih ziex dauh mienh sienx Tin-Hungh mienh hnangv nor, nanv jienv laih lingh mv baac huin nqaang nzuonx. Sienx Tin-Hungh mienh mv baac ninh haih oix daaux nqaang nzuonx. Maaih ziex dauh daaux nqaang nzuonx mingh zoux zuiz. Daaux nqaang nzuonx mingh bun mienv morh linc ninh mbuo nyei maengc. Daaux nqaang nzuonx mingh bun orqv nyei sic morh linc ninh mbuo nyei maengc. Naaic hnangv nor nyei, nanv jienv laih bieiv aengx daaux nqaang nzuonx mingh, dongh nyungc mienh Ging-Sou gorngv mv puix duqv yiem Tin-Hungh nyei guoqv. Mv dungx jaiv sin gorngv yie oix lorqc mv baac gunv nanv jienv laih bieiv oc. Mv dungx nanv jienv laih bieiv liuz huin nqaang nzuonx. Gorngv taux laih bieiv oc, zinh ndaangc yie jangx zuqc maaih dauh ong nor, yiem wuov ndiev norm waen laangz, yie mbuo naaic lunx nyei ziangh hoc jiem oc, liuz mangc mv duqv mienh laih lingh nyei ziangh hoc duqv deix mbiauh naang nyanc. Liuz nor wuov nzunc hnoi laih lingh naaic mienh hnyouv jangv haih daaih laih duqv horpc nor, ninh mbuo mv gunv oc, ngongh siemv siemv mingh, ninh mbuo daaih nanv jienv lingh daaih puonh mv puonh nyei daaih buatc nie njunh njunh njangx njangx nyei mingh oc. Liuz mbiauz tiux cuotv fai ziex nyungc tiux cuotv naaic mienh daaih caangv aqv. Mv baac maaih deix mienh ninh mbuo hnamv jienv ninh gorngv fiqv nyei mienh nor, ninh mbuo laih jienv lingh nyei ziangh hoc mv baac ninh mbuo ndiux jienv norm longh naaiv ga'hlen oc. Ninh mbuo ndiux jienv naaiv norm mbiauh longh naaiv ga'hlen liuz nor, laih jienv mingh daaih dangh buatc mbiauh naang cuotv nor, ninh yietv dingh daaih yietv nanv oc. Hnangv nor zorqv fai nor, mbuo buatc laih lingh naaic mv zaqc yaac. Mv daan gorngv laih lingh mv zaqc mv baac ninh mbuo guangc ninh mbuo ziangh hoc camv gorx weic zuqc ninh mbuo dingh dangh oc, ngongh ndortv nyei momentum. Janx nyei waac gorngv ngongh naaic se gorngv ninh mingh jienv siepv ziangh hoc naaic ninh henv gorx, mingh dangh dingh, mingh dangh dingh naaic ninh wuov zuqc weic zuqc lingh wuov hiev naaiv baqv zuqc ndo daaih oc, aengx jiez sin longc qaqv aengx tor nzunc naaic gengh hniev gorx mv fungc aqv. Ninh aengx ndortv naaic ninh ziangh hoc. Mv daan gorngv ninh ndortv laih mv zaqc, mv baac ninh ndortv dorh bun ngongh aengx tor gauh hiev jiex yiem ninh maengc. Mbuo nyei maengc daaih hnangv nor. Yie gorngv mbuox mbuo, mv dungx bun haaix nyungc haih daaih nduov zuqc mbuo mangc pien oc. M'dauh mienh ninh gorngv fiqv deix mbiauh naang oc, gorngv bun yie ganh nyei lingh bun deix fu'jueiv nzaaux nzengc. Nyei mbiauz nzaaux nzengc nyei deix mbiauh naang, ninh oix zorqv deix mbiauh naang buatc hlo faix nor ninh mv gunv lorqc, hlo deix naaic ninh dingh jienv deix ninh ngau daaih zorqv deix mbiauh naang fai oc hnangv nor. Ninh gorngv fiqv daaih naaic weic zuqc maaih nyungc nduov zuqc ninh m'zing mangc pien nyei laih nyei wuov norm hieqv. Laih bieiv oc, piatv zuqc naaic laih bieiv mingh, bun ninh laih pien, bun ninh ngongh kouv, bun ninh mingh gauh donc, laih gauh donc mi'aqv. Meih nyei maengc maaih haaix nyungc bun meih mangc pien mangc ndortv yiem meih maengc? Meih nanv jienv laih lingh nyei ga'naaiv oc, meih sienx Tin-Hungh mienh maaih haaix nyungc hnangv nor? Se gorngv mbuo zaah ganh nyei maengc, mbuo zoux nyei, zoux nyei oc, mbuo zoux nyei setv fai gorngv mbuo zoux, mbuo zoux haaix nzangh, mbuo zoux dongh haaix nyungc sai-gorx, mbuo goiv hungh zaang nyei laengz liuz fai liuz, mbuo mv funx taux gorngv jaaix nyei, fai gorngv Yesu heuc mbuo, mv baac mbuo gorngv, O, yie hmuangv doic jienv haic, yie zuqc mingh mangc daaih nyei domh mienh aac, zuqc dorh diuh nyungc daaih jaiv sin aac, diuh nyungc gauh jienv deix aac. Fai oc, mbuo dongh gorngv, Yie oix zoux lorqc mv baac mingh mbuox dangh nyei domh mienh. Yesu gorngv oc, ninh heuc sai-gorx oc. Maaih dauh mienh ninh gorngv, hnangv mienh zoux norm domh yinh daaih mbenc jienv, Daaih nyanc hnaangx oc, hnangv hnoi hnangv hnoi maaih domh yinh mbuox ziangx, aengx mingh nyei, mingh nyei, mingh nyei. Taux hnoi zoux ziangx lai-hnaangx mbenc ziangx nzengc mi'aqv oc. Heuc daaih, da'yietv dauh gorngv, O, yie mv haih mingh. Yie maaiz duqv nzong ndeic daaih yie oix mingh mangc. Maaih haaix dauh maaiz nzong daaih mv gaengh mangc ndaangc maaiz oc. Mv baac ninh dorh daaih jaiv sin gorngv, Yie zuqc mingh mangc nzong ndeic, yie maaiz duqv nzong ndeic. Maaih dauh mienh gorngv, O, yie maaiz duqv deix ngongh daaih oix zuqc mingh dorh mingh seix dangh. Maaih dauh mienh gorngv, Yie kov dorng jaa daaih yie zuqc caux nyei auv yiem. Mouz laanh mienh jaiv sin oc, deix benx jaiv nyei waac hnangv, mv zien nyei waac. Weic zuqc mv maaih haaix dauh hnangv nor zoux oc. Mv baac mbuo mienh aeqv, mbuo mv oix zoux sai-gorx naaic, mbuo maaih ziex nyungc jaiv sin. Mbuo dorh ziex nyungc daaih yiem mbuo nyei maengc hnangv nor. Mv baac yie gorngv mbuox mbuo hnangv Yo^su^waa nor, Yo^su^waa gorngv mbuox I^saa^laa^en Mienh oc, Yo^su^waa gorngv, Tin-Hungh ndongc naaiv longx dorh jienv mbuo taux naaiv daaih, I^saa^laa^en Mienh aac. Ih hnoi mbuo zuqc ginv fu-sux Tin-Hungh fai ginv zaangc mbuo loz-hnoi nyei zienh. Yo^su^waa Sou 24 zaang 15 yiemc oc. Mv baac yie ganh aeqv, yie oix ginv fu-sux Tin-Hungh. Mbuo ni, Tin-Hungh ndongc naaiv longx bun mbuo oc. Mbuo oix ginv benx ninh sai-gorx, ginv ei ninh nyei waac, ginv hoqc ninh nyei waac, ginv muangx ninh nyei waac, ginv siev mbuo maengc weic ninh, weic mbuo ndortv nyungc-nyungc yiem naaiv baamh gen haih duqv nyungc-nyungc yiem wuov tin-dorngh fai duqv nzengc nyungc-nyungc yiem naaiv lungh ndiev ndortv mbuo lingh wuonh, mbuo hnangv nor ginv. Mbuo haih ginv nyei ih hnoi oc. Se gorngv Tin-Hungh heuc mbuo zoux ninh sai-gorx nyei mienh, mbuo zunv hnyouv, zunv maengc, zunv ziangh hoc gan ninh. Sienx Tin-Hungh naaic mv kuei lorqc. Yiem naaiv baamh gen mbuo mangc nzunc baav hnangv mbuo doqc taux Cong-Mengh Sou nor, Cong-Mengh Sou ninh gorngv buatc orqv nyei jauv cuotv daaih, mbuo buatc haaix jauv sienx Tin-Hungh mienh kuei, sienx Tin-Hungh mienh mv kuei dangx. Yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien, yiem Tin-Hungh m'zing mangc taux, yiem nqa'haav hingv mangc taux naaic, sienx Tin-Hungh naaic duqv nyungc-nyungc, weic mbuo duqv yietc liuz nyei maengc. Duqv yietc liuz nyei maengc naaic duqv nyungc-nyungc oc, mv kuei nyungc. Yiem naaiv seix zaangc hnangv nor. Yie mangc taux naaic hnangv nor. Nor mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo zuqc buatc taux naaic hnangv nor. Mbuo zaah taux mbuo ganh oc, mv zaih taux bun mbuo mangc gaax mbuo zoux haaix setv sai-gorx mienh. Mbuo zoux haaix setv sai-gorx mienh oc. Zaangc Diex Ziouv laengz zingh. Zaangc Diex maaih ziangh hoc yie mbuo hlo hlang za'zaang nyei. Laengz gorngv, Ziouv, yie mbuo laengz zoux naaiv laengz zoux wuov, laengz gan meih. Maaih ziangh hoc yie mbuo horpc zuqc gan jienv meih siepv-siepv nyei mingh aqv. Mv baac yie mbuo samh-samh soqv-soqv nyei, dorh naaiv dorh wuov daaih gorngv jaiv sin, jaiv naaiv jaiv wuov, nzuonx mingh mangc dangh naaiv mangc dangh wuov, goux dangh naaiv goux dangh wuov, zoux dangh naaiv zoux dangh wuov. Maaih ziangh hoc yie mbuo dorh ziex nyungc daaih jaiv sin, Ziouv, yie mbuo oix lorqc mv baac Zaangc Diex bun yie mbuo mv dungx zuangv deix buo setv mienh, bun yie mbuo hnoi-hnoi ndaam jienv yie mbuo ziepc nzaangc jaax gan jienv Yesu mingh. Zaangc Diex, mv nyungc sai-gorx dongh meih heuc nyei sai-gorx, meih oix nyei sai-gorx, Zaangc Diex, yie mbuo maaih diuh diuh maengc yiem naaiv baamh gen mv lauh oix jiex, dongh nduqc nyungc yie mbuo zoux nyei weic Ziouv se mv ndortv, nyungc-nyungc ndortv jienv mingh, Zaangc Diex. Yie mangc taux yie nyei janx-doic nyei ong, maaih ziex nyungc, maaih nyungc-nyungc, Zaangc Diex. Qiex dangx wuov zanc yietc nyungc yaac mv haih dorh duqv mingh. Zaangc Diex, mv baac zoux weic Ziouv nduqc nyungc hnangv, dorh yietc liuz mv ndortv. Qiex dangx nyei ziangh hoc, Zaangc Diex, weic naaiv yie mbuo mouz laanh mienh zuqc ziangh hnangv nor. Ziangh mangc taux Ziouv oix yie mbuo hnangv nor ziangh, oix yie mbuo hnangv nor zoux, oix yie mbuo hnangv nor gan longx Ziouv, Zaangc Diex. Yie mbuo laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex, yie hnangv nor daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox, aamen. Baaux nyei nzung gorngv taux daaih gan yie se beiv taux Yesu mbuox mbuo nor, mbuo camv nyei mbuo gan Yesu, buoqc zaangc Tin-Hungh benx Yesu sai-gorx. Ih ndorm mbuo haiz nyei, mbuo naaic gaax mbuo ganh, mbuo se yiem haaix nzaangc se za'gengh mbuo jangx taux gorngv mbuo nyei maengc hnangv nor, nor mbuo zungv baaux jienv weic mbuo hnamv taux, yaac weic mbuo haih laengz zingh Tin-Hungh weic ninh, mbuo haih benx ninh nyei sai-gorx mbuo. Daaih gan yie, Ziouv gorngv, mbuo sai-gorx yie njaaux meih mbuo lorz mienh, hnangv meih mbuo mingh lorz biauv nor, ninh mbuo liemh zeih guangc hungh gan Ziouv mingh. Naaiv yaac njaaux taux mbuo zuqc guangc nzengc baamh gen baengh mbuo nyei jauv, gan Yesu mingh lorz dingh laaih mienh daaih goiv hnyouv sienx Ziouv Yesu duqv njoux. Ziouv Yesu guangc jienv tin-dorngh, njiec baamh gen weic njoux lungh ndiev mienh. Ziouv Yesu hnamv haic maanc mienh, cingx daaih yiem ziepc nzaangc jaax njoux mbuo. Hnyouv sieqv lorz duqv nyanc, ganh nyei mienh mingh lorz Ziouv duqv hopv. Ziouv nyei eix oix bun dauh dauh haih duqv goiv hnyouv, maiv zuqc dingc zuiz duqv njoux. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo duqv qangx juangc jienv baaux nzung ceng ninh, yaac duqv muangx ninh nyei bou Yauz Sing zunh Ziouv nyei kuv fienx. Ziouv gengh puix duqv mbuo ceng, puix duqv mbuo taaih. Dongh mbuo haiz nyei kuv fienx, tov Ziouv bun mbuo maaih qaqv haih ei jienv ninh za'eix zoux. Dongh maiv gaengh sienx Ziouv nyei mienh, tov Ziouv bun meih mbuo haih hiuv ninh, ken meih mbuo daaih sienx ninh, weic bun meih mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc yiem tin-dorngh. Tin-Hungh ninh gengh hnamv haic meih mbuo. Ninh biux mengh ninh nyei hnamv yiem Yesu Giduc. Ninh daic weic mbuo nyei zuiz, bun mbuo haih ziangh weic ninh. Ninh yaac oix mbuo caux ninh maaih jiu tong. Se gorngv mbuo nyei nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv, mbuo yaac longc hnyouv sienx Yesu daic mingh, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih, mbuo ziouc duqv yietc liuz nyei maengc. Lomaa Sou da'10 zaang da'10 yiemc hnangv nor gorngv, sienx liuz ninh nyei mienh, mbuo oix zuqc liuc leiz ging jienv hnyouv zuov Ziouv aengx daaih nyei hnoi. Zuov jienv nyei ziangh hoc mbuo oix zuqc ziangh, oix zuqc zoux kuv sic weic bun Ziouv nyei mbuox haih duqv njang-laangc.